Үтүө кэминэн күндү күөх экран нөҥүө олорооччулар, тустууну саха хапсаҕайын сүгүрүйээччилэрэ, таптааччылара бүгүн дьэ Покровскай куоракка Хаҥалас улууһун киин куоратыгар дьэ 26 төгүлүн ыытыллар Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа диэн дьэ Күтүлээх, ыһылаах, хаһылаах күрэхтэһиибит саҕаланан эрэр. Хаҥалас хапсаҕайа дьэ бастыгы 96 98 сылтан дьэ Хаҥалас хапсаҕайа ыытыллар күндү күндү доҕоттор. Онон дьэ ааттаах-суоллаах бөҕөстөрбүт бары кэлбиттэр диэххэйин. Ону таһынан, ону таһынан бу күрэхтэһиибит межрегиональный диэн статустаах оннук ыытыллыбыта дьэ бу хаһыс да сыла буолла. Тываттан ааттаах-суоллаах бөҕөстөр Бурятияттан дьэ хотторбокко сылдьар дьэ абытайдаах уолаттар Алтайтан, Казахстантан, Монголияттан, ону кытарыттан биһи саха уолаттарбыт, эр бэрдэрбит дьэ күөн көрсүөхтэрэ. Былырыын сахалар иннибитин биэрбэтэхпит. Ыалдьыттарбытыгар дьэ кыһыл көмүс медали түөстэри илиннэрбэтэхпит. Быйыл дьэ хайдах буолар? А көбүөргэ 95 килэлээхтэр уонна 85 килэлээх эр дьоннор тустуохтара. Б көбүөргэ 95 килэниттэн үөһээни үктүүр дьэ уолаттар тахсыахтара. Онон дьоттон бастакы дьэ эргииргэ Спартак Спартак Алексеев уонна Айдын Монгуш тахсыахтара. Айдын Монгуш диэн оттон элбэх киһиттэн дьэ билэн, көрөн истэ сылдьар буолуохтаах. Россия уонна Европа сумо тустуутугар чемпиона буолар. Уонна Хуреш диэн тустууга Тываҕа саамай чулуу бөҕөстөрө буолар. Кини оттон ити Наадам диэн икки сыл буола-буола ыытыллар улахан улахан дьэ түһүлгэлэрин икки төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Айдын Монгуш дьэ бу көбүөргэ тахсан эрэр кини күөх муунтан тустууга Айдын Монгуш уонна Спартак Алексеев. Спартак Алексеев бэйэтэ Бүлүү буолар. Айдын Монгуш былырыын ыйааһыныгар үһүс миэстэ буолбута. Онтон абсолюткаҕа дьэ үрдэ сүрдүк эрэллээхтик иһэн полуфиналга Дмитрий Шадриҥҥа хотторбута. Дмитрий Шадрин дьонно ол былырыын күрэхтэһиигэ дьэ кини бэтэрээннэргэ тустубута, ыйааһыныгар бастаабыта уонна да бэйэтэ оттон туохха киирбитэ. Абсолютка киирэн дьэ бу улахан дьэ бу Тува бухатыырын дьиҥнээх хапсаҕай албаһынан дьэ умса тардан кыайыыны иһитиспитэ. Онно дьэ элбэх саха үөрбүтэ. Каракай тон пока тохтобул ол кэмҥэ тон дьэ А көбүөргэ 85 киллээх уолаттар туста сылдьаллар. Денис Сивцев уонна Егор Попов икки Хаҥалас уолаттара дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсө сылдьаллар. Дьэ уолаттар ыҥырдылар. Спартак Алексееваттан кини спорт маастара буолбатах. Хапсаҕайынан да бу саҥа утумнаан эрчиллэ сылдьар эдэркээн бөҕөс буолар утарсааччыта дьэ. Айдын Монгуш. Көҥүл тустууга эмиэ спорт маастара буолар Айдын. 95 килоҕа 26 бөҕөс суруттарда. Онотон де ааттаах-суоллаах саха бөҕөстөрө бары бааллар. Айдын Монгуш дьэ көбүөр тутар сылдьан эрэ. Онотон хапсаҕайы иһин элбэхтэ үрэппит бөҕөс буолар. Былырыын кыһыйбыт диэбиттэрэ, быйыл дьэ суоттанан дьэ муҥутаан Аар Дархан бирииһигэр дьэ суоттанан кэлбит буолуохтаах. Аар Дархан бирииһиттэн бүгүҥҥү финаллар кэннилэриттэн ыытыллыаҕа. Оттон санатар буоллахха, бастакы күҥҥэ субуота күн ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр барыахтара. Ок, дьайдын атахтаата уонна манна кини кыайыаҕа диэн дуу хайыыр эбитий? Атаҕыттан ыла сылдьар. Уонна эрэллээх кыайын иһитистэ. Дьэ бастакы хапсыһыыбытыгар Айдын Монгуш, Республика Тыва. Киниттэн Хореш тустууга титуллар бааллар. Спортивные звания диэби курдук. Онно дьэ Айдын Монгуш Борец Слон диэн, Чан Моге диэн титуллаах. Борец Слон диэн саамай улахан титул буолар. Салгыттан баран иһэбит иккис хапсыһыы эмиэ бу ыйааһын. Онно дьэттэн Степан Тобонов, Ньурба уонна Роман Нестерев тахсыахтара. А көбөргө 85 килэлээх уолаттар туста сылдьаллар. Отон биһиги битер бу 95 килени үөһэ үктүүр уолаттар. Бэтэрээннэр эмиэ бааллар. Ол кэмҥэ дьэ икки Хаҥалас уолаттара быһаарсыыларыгар Егор Попов Денис Сивцевы кыайда. Онтон биһини битер дьэ Степан Тобонов Ньурба уола дьэ Роман Нестеровы баһыйа тутта. Онно дьэ мин режиссеру кытта сүбэлэһэммит б көбүөргэ көһөбүт. Онно дьэттон дьэ былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Кэбээйи Мастааҕыттан Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскайтан дьэ хапсаҕайы эмиэ сөбүлээн кыттар бэйэтэ оттон атах оонньууттан тахсыбыт уол буолар. Ол гынан баран дьэ Алексей Уваровскай былырыын сайын үс хатыҥ түһүлгэтигэр Туман ыһыаҕар дьэ Дыгын оонньууларын эрэллээхтик уонна чаҕылхайдык кыайан элбэх дьону үөрдэн турар. Утарсааччыта Сааскалаан Данилов Мирнэй Сүлдьүкар уола буолар. Сааскалаан Данилов оттон Гран-при Алроса турнирын призера буолар. Онтон хапсаҕайдаан тустааһына эмиэ сылтан сыл сайдан иһэр. Сааскылан Данилов былырыын сайын орто дойдуга бу хаҥаластар ыыппыт хап аймах хапсаҕайа диэҥҥэ Даниловтар аймахтар кэлэннэр манна бастаан барбыттара. Хаҥалас сиригэр. Онно кинилэр сүрүн бирииһи ылбыттара. Ол сүрүн бириистэрэ диэн дьэ үөр сылгы ылбыттара. Алексей Уваровскай дьаһатахтан көрөр. Уосана киниттэн бу хапсыыны арый баһыйа тута сылдьар курдук көрөбүн. Дыгын оонньууларыгар Алексей хапсаҕайыгар сыыспат буоллахпына үһүс миэстэ буолбута дии. Вячеслав Дьяконов уонна Давыд Колесов кэннилэриттэн. 75 килоадлы Саха многоборьетыгар республика икки төгүллээх чемпиона буолар. Быйыл эмиэ оттон Дыгын оонньуутугар Алексей номнуо путевкалаах сылдьар буолар. Сааскылаан Данилов хонно ханнын быдьаан баран охсо хатаата. Оттон манна Алексей 85 киилэ не үктүүр диэн итэҕэйбэппин. Киниттэн 80 иһинэн таһынан буолуохтаах. Иһинэн да Сааскылаан Данилов оттон 85-кэ баҕар картык түһэрбитэ да буолуо. Миирнэйдэр уопсайынан оттон бу күрэхтэһиигэ сэттэ буолан кэлбиттэр. Юрий Юрьевич Константинов салалтатынан киниттэн бэйэтэ бэтэрээннэргэ тустуоҕа. Андрей Аронов эмиэ баар. Миинэйдэргэ Альберт Данилов диэн 75-ке хастан тустуоҕа. Оо, дьэ Сааскалаан Данилов ити баар дьэ. Сааскалаан Данилов дьэ. Ити тутуһуга кини. атаҕынан олуйда. Дьэ, дьиннэ хапсаҕай. Албаһана онтон дьэ Алексей Уваровскайы туоратта диэн этиэххэ сөп. Уваровскайтан б бөлөххө түстэ. Уонна салгыы баар боруонса мэдээлгэрэ тиксэр кыахтана ити ат уҥа атаҕын ууран биспит үчүгэй баатык. Онно дьэ садьыйан бистэ туора. Салгыы 15 килэҕэ хаалабыт. Онно дьэтэн Хаҥаластан Олег Чернов уонна Николай Борисов АГАТУ бу эмиэ үрдээн тренер хапсыһыы тоҕо диэн оттон иккиэн билиҥҥи хапсаҕай сулустара буолаллар. Саҥа тахсан эрэр сулус Николай Борисов элбэх күрэхтэһиилэргэ бу кэлин эмиэ пьедесталтан түспэт буола сылдьар. Онтон Олег Чернову бары бэркэ билэҕит, бэйэтэ оттон Томпоттон төрүттээх уол буолар. Көҥүл тустууга уонна хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара, республика чемпиона буолар. Онтон элбэх күрэхтэһиилэргэ эмиэ дьэ кэлин сылларга наар эники күҥҥэ сылдьар эмиэ үрдээх дьэ Олег Чернов. Төбөлөөх тустуук күүс уох өттүнэн да кини барылаттан баһыйтарбат, онуттан дьэ бүтэһик секундэлэргэ кини чуолаан кыайыыларын ситиһээччи. Тактически да грамотнай буолар Олег Чернов. Николай Борисов манатын бу тас көрүгүн көрүмэн кыра томаннык кыра хаһалаах да буоллар Николай Борисов элбэх бөҕөһүн утарсааччытын соһутааччы мунур техничнэй уонна дьэ чувстволаах диэн нууччалыы эттэххэ Тэйик сылларга бу биир сыл иһигэр дьэ Николай Борисов хапсаҕай күрэхтэрин көтүппэт сөбүлээн тустар бэйэтэ оттон Николай Үөһэ дьааҥыттан төрүттээх буолар. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ Антон Кэрякин утарсааччытын сэрэтинэн кыайда. 95 килэҕэ үөһэ үктүүр уолаттарга дьаба Сайын Балек Төлүш диэн Б көбүөргэ тахсан эрэр диэн биллэрдилэр. Ол бөҕөс эмиэ Барет Слон диэн титуллаах буолар. Маннык маннык көрөм. Быйылгы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай турнирга кыттыыны кэллилэр 300-тэн тахса бөҕөс. Аан дойду араас муннуктарыттан күүстээхтэртэн күүстээхтэр. 15 килэҕэ хастарый эбиттиир булаххаттан төрдөн үс кыттааччы уруттарбыт. Манатан ааттаах суоллаах бөҕөстөр бары бааллар. Хаҥалас хапсаҕайа уопсайантан бу сүрбэ алтыс төгүлүн ытыллар. Ол кэмҥэ дьэ Сайын Бэлэк Төлүш Борец Слон диэн титуллаах Тыва бөҕөһө отурсааччытын Тимур Васильевы хайдах эрэ холку оҕустук кыайда уонна салгыы барда. Бэлэмнэнэллэр ПГ-га Эдуард Максимов, Намулуха уонна Андрей Аронов, Мирнелуха. Дьэ, икки көбүөрүнэн сытыы хапсыһыылар буола тураллар бастакы эргиирдэр. Күрэхтэһиибит саҥа саҕаланна. Олег Чернов дьэ кыаттаран иһэр, онно бу кини бириэмэтэ саҕаланна. Кини бириэмэтэ бу 15 секунда хаалбыны кэннэ хайдах эрэ мин дьэ эрэллээхпин Олег Чернов утарсааччытын биир баалы ылыаҕа диэмин. Ити көрөрбүт курдук 10 секунда хаалбыны кэннэ кини баалын сурунна. Уонна билин көмүскэниэҕэ, доҕоттор. Олег Чернов кыайда. Мадара кини сценарийынан барда. Бу хапсыһыы. Олег Олег Чернов Хаҥалас улууһа хапсыһыытын кыайда. Салгыы баран иһэбит, оттон манна бу Б көбүөргэ көйөххө диэн быһаарынныбыт. Тоҕо диэн манна кыһыл муннуктан Александр Халыев туста сылдьар Саха Республикатын көҥүл тустууга уонна хапсаайга спордун маастара. Оттон манна даҕатан этэр буоллахха, Александр Халыев өр кэмҥэ бу дойдубутугар буола турар Байыаннай эпэрээссийэҕэ баран кыттан кэлбитэ. Сахабыт сирин уонна Россия чиэһин көмүскээн, онтон биһиги хайда эрэ бу халыйыбы көрбөтөхпүт ырааппыт буолан дьэ хайда эрэ үөрэ көрүстүбүт. Хапсаҕайын дьэ Александр Халыев ахсыбыта буолуо. Утарсааччыта Иннокентий Нестерев, Мэҥэ Хаҥалас. Иннокентий Нестерев оттон бу. Оппа! Дьэ, умса тардан бистэ. Бэлэмнээн, бэлэмнээн баран хайдах эрэ мин көрдөхпүнэ. Бу көбүөргэ эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа билин икки дьэ бу Ук, дьэ, бэккэ бырахта. Икки. Ыарахан ыйаһыннаах саха. Эрин бөҕөстөрө таҕыстылар. Кыһыл мунуттан Эдуард Максимов Горнай улууһа уонна Күөх Хонууттан республика үрүн көмүс быйылгы призера Андрей Аронов Мирнэй хамаандата. Бөҕөстөрүттэн кэтэһэллэр. Хас биирдии быыппакка быт барата киһи көрөн сөҕөр эрэ курдук. Николай Матанана бэйэтэ көрүүтэ Таатта улууһа Кыра тохтобул. Хапсаҕайыгар Дьокуускай куорат аатыттан киирсэ. Кэрэ! Аллахайны красивый Николай Матанана Тоҕо саҕалаабаттарый? Ыарахан иһаннах бөҕөстөргөттөн бу сетканы көрөр буллахха дьэ Никита Хабаров бар республика чемпиона көҥүл тустууга хапсаайга Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Данил Иванов Хаҥалас баар икки төгүллээх икки төгүллээх Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Евгений Алексеев баар былырыын кини онно илэрэ албастаабыта уонна да атыттар дьэ ааттаах суоллаах бөҕөстөр бары кэлбиттэр Увар эрэ Тимофеев көстүбэт суруттарбатах. Эрэ хапсыыбыт саҕаланна. Буола туруттан хайдах эрэ наһаа охторсоллоро буолуо диэн санаа баар. Бэйэ-бэйэлэриттэн төһө да билсибиттэрин иһин көҥүл тустуу көбүөрүгэр даҕаны хапсаҕай да көбүөрүгэр киирсээччилэр. Онон дьэ баҕар охторсуохтара. Эдуард Максимов үдэ-сүдэ атахтааччы. Ити баар дии. Ити баар. Онон дьэ кыраһыбай дьиндэ хапсаҕай албаһынан Эдуард Максимов кыайын этистэ. Ону манна Эдуард Максимов нам диэн суруттарбыт эбит. Бэйэтэ тон Горнай. Александр Абрамов, Мирный Луга, Никита Хабаров, Мэҥэ Хаҥалас. Күөх кыйдан. Ол кэмҥэ дьэ А көбөргө Сангади Ульзетуев диэн бөҕөс кыайын иһитистэ диэн билиһиннэрдилэр. Нөрэ Никита Хабаров оруобуна биир нэдиэлэ аннара түр Никита Красноярскай көбүөрүгэр тустубута. Ыарахан ыйааһыҥҥа Иван Ерегин кубогар. Онотон дьэ аҕыйах хонуу буолан баран Никита Хаҥалас хапсаҕайыгар дьэ кэлэн хапсаҕайга боробулана сылдьар. Республика 2021 сыллааҕы Ньурбаҕа ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа буолар Никита Хабаров бэйэтэ Муоматтан төрүттээх. Онтон манна кини Мэҥэ Хаҥаластан суруттарбыт Мэҥэ Хаҥаласка көспүт эбит Никита Хабаров. Ньурбаҕа. Эмиэ көһөөччүбүт диэн баара. Бу бу көбүөтөбүт хайдах эрэ кыра техническэй биричиинэлэр бааллар. Онон дьэ мин хайдах эрэ аа көбөргө көйү хайын күндү доҕоттор онно дьэ эмиэ интэриэһинэй хапсыы буола турар икки спорт маастара туста сылдьаллар доҕоттор аа көбүөргэ Анатолий Сивцев Чурапчы уонна Юрий Сергин Бүлүү бөҕөһө буолар иккиэн маастардар. Юрий Сергин онтон былырыын армияҕа сулууспалаан кэлбитэ. Онтон дьэ хапсаҕайын аахтыбыта буолуо. 75-ке урут алтан онно ааһан дьэ 65-ке тустар буолаха билин дьэ бу 15 килоҕа тахсан хайдах эрэ дьэ этэ-сиинэ сиппит курдук кыранан онон-манан дьэ ойоҕосторунан тыкара хаһалар көстөллөр. Онтон Анатолий Сипсев эмиэ то күүскэ туста сылдьар. Халдеев бирииһин кыйылаҕа буолар. Бүтэһик бу хапсыытын этэр буолахха онно кини туохха эмиэ бырааттыы наҕабыһыннар түнүндэр эмиэ бастаабыта. Финалга Олег Чернова кыайбыта доҕоттор. Онон дьэттэн бэйэтэ Анатолий Сивцев Чурапчы Һылаҥыттан төрүттээх. Бөҕөс спортивнай клуб тренерэ уонна халаайчыта буолар. Оны да ыччаты спортка, оннотон эт, хаан, сиин өттүнэн эрчийэр, сайыннарар. Ити билиҥҥи кэм кроссфит, туотан физподготовка өттүнэн дьэ Саха иһигэр биир эмиэ тарбахха баттанар специалист быһыытынан сыаналыыбыт биһи Анатолий Сивцевы. Ол курдук оттон Виктор Рассадин бу кэлиҥҥи кэмнэргэ ситиһиилэригэр Анатолий Сивцев эмиэ өҥөтө улахан. Анатолий Сивцев оттон хапсаҕайдыырыгар наар маннык кимэ сылдьан дьэ кини кэтэһэрин сөбүлээбэт, наар оттон көбүөргэ быһаарса сатыыр бөҕөс буолар. Баалынан кыйсыбыта. Баара буолу команда ахсааннаах. 15 килоҕа состав эмиэ үрдээх, күүстээх. Ол гынан баран биир бөҕөһү булбатым списокка. Игорь Сафронеев Намтан кэлбэтэх эбит. Хаҥалас хапсаҕайынан эмиэ элбэх төгүллээх кыайыылааҕа. Баҕар травмалааҕа буолуо. Дьэ билбэтибит. Оппо, дьэ манна олордон биэһэста. Анатолий Сивцев. БКВРга өссө төгүл ыҥырыллаллар Александр Абрамов Мирный Уһа, Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥалас. Оттон программанан көрдөххө финаллар түөрт чаастан тураллар. Ол кэннэ, ол кэннэ дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Муҥутуур кыайыылаахха үс тыһыынча уу харчынан туттарыллыаҕа. Уонна дьэ чемпион пояһа эмиэ баар буолуоҕа. Быйылгыттан онтон манна мин тэрээччилэр кэпсээбиттэринэн бэдэр этириитин кыйылаахха кэтэрдиэхтэрэ суоҕа. Ол төрүөтэ буолар киис киис буолуо да бэдэр аҕайаабыта саха сиригэр уопсайынан уоннаттан дьэ айылҕа харыстабылын кыыл-сүөл оттон ити харыстабылын сиэринэн-туомунан дьэ эмиэ өйдүөххэ сөп. Анатолий Сивцев манна очконан кыайар буолла. Мин көрдөхпүнэ таманы баалын биэри хоҕа. Оны дьэ бастакы кыайыыны хитистэ. Кыайыыны Анатолий Сивцев, Чурапчы улууһа. Акөлөргө ыҥырылаллар Архан Максимов Горнай улууһа, Айсен Ефимов Момо улууһа. Бэлэмнэнэллэр Александр Румянцев Устьяна. Дөрө, кимнээх таҥаслары диэри буллахха. Горнайтан Архан Максимов уонна Моматтан Айсен Ефимов таҕыстылар. Буолартан Ковер Б готовится. Аял Карбакана күрэхтэһиилэргэ тустааччылар гынан дьэ бу улахан суол диэни ыла илик уолаттар буолаллар. Барыта кинилэргэ иннилэригэр Архан Максимов оттон. Модун спорт комплексыгар эрчиллэр баар буолааччы. Киирэ Онон дьотон аа уна бу көбүөргэ Муома уолаттара туста сылдьаллар. Ааҕа. Айсен Ефимов күөх мунуктан, онтон бу көбүөргэ эмиэ күөх мунуктан Никита Хабаров. Призовой фонд 2 аҥаар миллионтан тахса уһаччыта. Генеральный спонсорбыт МХЗ Групп производственная компанияға дизайнер махталбытын тириэрдиэхэ куталаттар. Улаттар бэйбэлэрин Генеральный директорыгар Вячеслав билсэ Анатольевич сылдьаллар. Нестеровка Разведка бара турар. Сирэй көссө илик буолуохтаахтар диэн сабаҕалыыбын. Өссө үчүгэйдик тэрээһиннээхтик ааһар. Көрөөччүлэр элбэхтэр. Спортивнай саала трибуналара номнуо туолбуттар. Биир-икки эрэ миэстэлэр бааллар. Ону даҕаны ол миэстэлэр уже киһилээхтэр быһалаах. Кэрэ, икки өттүттэн уолаттарбыт тустубуттара, номнуо үлэлэр ааста. Хаҥалас хапсаҕайа сүрбэ алтыс төгүлүн ытыллар. 98 сылтан саҕаламмыта. Бастаан, оттон бастакы иккис күрэхтэһиилэр улуус иһинээҕи курдук эбит буоллахтарына, кэлин ити 2000 сыллар саҕаланыттан республиканскай турнирга кубулуйбута. Онтон дьэ хайдах эрэ бастакы улахан бириистэр бу Хаҥалас көбүөрүттэн саҕаламмыттара. Бу хапсаҕай уопсай сайдыытыгар Хаҥалас хапсаҕайа хата мин көрдөхпүнэ дьэ биир улахан суолталаах көбүөр буолар. Онтон Саха сиригэр биир саамай престижнэй турнир буолар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Никита Хабаров утарсааччытын Александр Абрамовы сэрэтинэн кыайда. Биһини битир оттон Архан Максимов Горнай уонна Айсен Ефимов эмиэ пока кыайыылааҕы быһаар иликтэр. Республика Казахстан. Өссө төгүл санатабыт, күрэхтэһиибитигэр дьэ быйыл Алтайдар бааллар, буряттар бааллар, казахтар бааллар, тывалар бааллар, монголлар бааллар. Онда буряттар бааллар, доҕоттор. Ол курдук икки тувинец уже номнуо кыайыыны иһитиспиттэрэ. Айдын Монгуш уонна Сайын Бэлиэк Төлүш. Опа, Айсен Исмиров манна утарсааччытын атахтаан кыайда. Онтон сыыйа баайа бу көбөргө көһүөххэ, онон дьэн Казахстан бөҕөһө тахсан туста сылдьар эбит бу. Күөх мунуктан Жандос Заданов диэн утарсааччыта Айял Карбаканов. Кыһыл муннук Таатта бөҕөһө Айал Карбаканов оттон дьэ масчыттар үчүгэйдик билэр буолуохтаахтар кини 2014 сыллааҕы мас тардыһыыга аан дойду чемпиона буолар. Оннуттан сыыспат булахпына кини 65 киилэҕэ бастаабыт эбит буоллаҕына билигин дьэ бу аҕыйах сыл ааспытын кэннэ Айал Карбаканов 95 киилэни үөһэ үктээн дьэ туста сылдьар. Дьэ, Аял Карбаканов казах уолун Жандос Задановы суулларан түһэрдэ. Интириэһини хапсыһыы көрдүбүт дьэ. Угдуровой эдэркээн казах бөҕөһүн дьэ туратта. Билиэн хатылааһыны көрүөхпүт доҕоттор. Ити хапсаҕай албаһынан тутуһуу балаһыанньата дьэ манна умса баттаан дьэ ыарахан балаһыанньа түбэһиннэрдэ. Дьэ бу Б көбүргэ хаалабыт. Манна эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Максим Толмачев кыһыл мунутан көбүөр ортотугар тахсан турар. Максим Толмачев ровно биир неделя аннара түөр эмиэ. Гран-при Иван Ерыгин Кубогар Красноярскайга тустубута. Хомойуох иһин кини икки эргиир барбыта, биирдэ кыайбыта, биирдэ хотторбута. Утарсааччыта Эрчим Максимов. Эрчим Максимов Уус Алдантан туста сылдьар. Бэйэтэ оттон Горнай. Тан төрүттээх. Эрчим Максимов Уус Алдан улууһун уола Боотура Опа! Эрчим Максимов дьаатахха киирэр ымытын. Томачев дьэ умса тардан бистэ. Оны эрэллээти кыйда. Максим Каратаев, Кэбээйи улууһа. Өссө төгүл атылааһыны көрөбүт. Моонньуттан куһан баран умса тардан. Кыайын этистэ Максим Толмачев. Дьэ бу Максим Толмачев, Никита Хабаров, Эдуард Максимов, Данил Иванов, Евгений Алексеев курдук дьэ биһи кыахтаах, уохтаах, күүстээх уолаттарбыт. Быһы бу ыалдьыттарбытыгар Айдын Монгушка, Сайын Белек Түлүшка уонна да атын дьэ күүстээх утарсааччыларбытыгар дьэ утарылыһыы оҥоруохтаахтар. Аамайтын эрэнэр уолаттарбыт ити буолаллар. Диэтэхпинэ улаханнык сыыспатым буолуо. Таҕыстыларый Максим Каратаев Кэбээйи кыһыл муннук уонна кини утары Айыллан Иванов Үөһээ Бүлүү эдэркээн бөҕөһө Үөһээ Бүлүү 120 бу ыарахан ыйааһыннаах ыарахан ыйааһыҥҥа Увар Тимофеевтара кэлбэтэх. Кини солбуйа дьэ бу Айыллан Иванов кинини солбуйа кэлбит. Айыллан Ивановыттан тахсааччытын кууспут, илиитин холбообут. Онтон билин хахтуунары көрүөхпүт. Эрэ кустуһуу буолан сылдьар. Айыллаан Иванов. Толкуйдуур. Бастакы баалы Максим Картаевка биэрдилэр дуо? Опа, ол кэмҥэ А көбүөргэ дьэ кытаанах хапсыһыы буолан эрэр эбит Серебей обургу. Серебей обургу Тимур Николаев уонна Давид Колосовы сирэй көрүһүннэрбит манныгы эргииргэ. Быйыл өссө төгүл Давыд Колесовы дыгын ойуутугар күүтэбит. Уонна та хапсаҕай, Хаҥалас хапсаҕай турнирга ситиһиини баҕарабыт. Дьэ, маннаттан Максим Каратаев утарсааччытын Айыллан Иванова ыраастык кыайда. Дьэ, биһи оттон уопсай сүбэнэн көбөргө тута көһүөхпүт оттон бу бүгүн үлэбит хайысхата диэн ханна үчүгэй хапсыһыы бар онтон онно биһи көһө сатыахпыт доҕоттор ааттаах суллаах оннуттан дьэ Сытыы хапсыһыы сабаҕаланар түгэнигэр оттон дьэ А, Б көбүөрүнэн уларыта сылдьан көтүрүөхпүт. Оннуттан эһи эмиэ баҕар сөбүлэһэрги буолуо. 2021 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайыгар Давид Колосов бастаан турар. Онно маастарын толорбута. Тимур Николаев маастарын толору илик гынан баран дьэ олох чугаһаан баран сылдьар маастарыгар хапсаҕайынан оттон мантан антах утумнаахтык эрчиллиэхтээх оннуттан дьэ күрэхтэһиилэри кэриэхтээх. Тоҕо диэтэр Тимур Николаев көҥүл тустууга улахан көбүөртэн тохтоотум диэн биллэрбитэ. Оттон ити республика иһигэр ыытыллар күрэхтэһиилэргэ тустууга ол гынан баран дьэ оттон күүстээх эрчиллииттэн тохтууга тохтоотум диэн сборнай хамаандаттан тахсар диэн иһитиннэрбитэ. Баһаарынай чааска үлэлии киирбит диэн баара. Саха сирин дьэ орто ыйааһыннарга көҥүл тустууга элбэхтэ чиэстээхтик көмүскээбитэ. Давыд Куличев. Өр кэмҥэ Тааттаҕа эмиэ баһаарынай чааска үлэлии сылдьыбыта Ытык Күөлгэ. Онтон билигин дойдутугар дьэ Мэҥэ Хаҥаласка көһөн тиийэн үлэлии-хамныы сылдьар. Дыгын оонньуутугар хаста иккитэ кытта сылдьыбыта. Куһаҕан оҥорбут кыттар этэ. Иван Алексеев, Бүлүү Тимур Николаев биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. Балтара мүнүүтэ хаалбыт. Дьэ, Тимур атахтаата кэннэ таҕыстан тутта манна. Ол гына мадьа үрдэ сүрдэ көмүс кэнээччи. Бу түгэҥҥэ Опа! Тимур Николаев кыайан иһитистэ. Кэннир еще бааты дьэ. Переводтаан тахсан Уонна дьэ Давид Колесовы туоратта. Тимур Николаев. Ханна кыйбытын көрөбүт, ити бады. Атаҕын харбаан маттан салгыы кэнниэр тахсыаҕа. Уонна дьэ Ол кэмҥэ дьэттэн б көбүргэ көһүхэйин манна икки саха хапсаҕайын аатырбыт бөҕөстөрө диэтэхпинэ улаханнык сыыстарбаппын. Тоҕо диэнтэн Данил Иванов төһө да эдэркээн бөҕөс буолбутун үрдүнэн кини Манчаары Аар Дархана буолар. Манчаары Аар Дархана диэн саха хапсаҕайыгар муҥутуур чыпчаал буолар. Утарсааччыта Леонид Попов Таатта. Талах курдаах уола бэйэтэ оттон дьохсоҕон буолар. Таатталар бу кэлиҥҥи кэмҥэ оттон эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа биир саамай оттон суоттанар, тарбахха баттанар бөҕөстөрө буолар. Үрдээх кылбар хапсылынардаах, бэйэтэ албастардаах, быраҕылардаах, тэбиилэрдээх, тардыылардаах бөҕөс буолар. Бу балаһыанньаттан киниэттэн эмиэ элбэх бөҕөһү охторбута. Гынан оттон Данил Иванов утары дьэ билбэтим. Арыйыттан иһин ааҕа хуоттуу сылдьар буолуохтаах. Данил хапсыһыыны оттон кини кыайан иһэр. Биир нол ахсаанынан хапсыһыы бүтэрэ өссө да ыраах. Икки аҥаар мүнүүтэ баар доҕоттор. Икки маастар хапсыһыыта диэн буолар. Ох, бу кэннэ дьэ, эмиэ интеллигент хапсыы буолар эбит. Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Евгений Алексеев казах бөҕөһүн кытта тахсыаҕа Жанболат Магзумов диэн уолу кытта. Онон дьэ Ону эмиэ көрүөхпүт. Данил Иванова кытта киисэргэ Дахайдиан ыарахан буолуохтаах, үлүгэр уһун буола кытта. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Леонид Попов бириэмэтин көрөр. Онтон билин дьэ. Ону Леонид Попов күүстээх эрэллээхтик Данил Иванов шөбөлө переводтааччы. О, умса ити. Ити бэйэтин албаһын оҕоро сыста. Инник де Сааччытын. Опа! Дьэ, ити бар дии. Леонид Попов бэлэмнээн бэлэмнээн мадьа утары тилэҕиттэн харбаан ылла. Маннык уһун уолаттара кини харбааччы. Дьэ, маны хатылаан көрүөхпүт. Онтон бу албас ити атахтааһын дьэ миэттэн элбэх баттаабынан араас соцсетимнэринэн дьэ эмиэ тарҕанара буолуо диэн сыанан көрүөххэйин. Леонид Попов биһиннибитигэр. Приглашается Мадзумов Жанбала, Республика Казахстан. Алексеев Евгений. Көрөн истэн дьэ, уол оҕото Леонид Попов. Киһи буоллаахпын диир буола. Уонна Хаҥалас хапсаҕайын 2 тыһыынча 1, 2 тыһыынча 2. Аар Дархана Евгений Алексеев таҕыста. Күөх муннуктан утарсааччыта Казахстан бөҕөһө Жанбалат Макзумов диэн. Бу казахтар арый хойутаан кэллилэр. Чиллигэ уохтар это улеттан бу Жанбалат Максумов Макзумов улахан ситиһиитин мин билбэппин. Антон бастакытын хапсаҕайдыыра буолуо диэн сабаҕалыыбын. Сэрэйэбин. Евгений Алексеев Рейтин хараҥата көрдөххө үрдээх. Тан эмиэ нуччалыы эттэххэ ахылыы тиэхэйин болҕомтолоохтук туста сылдьар. Казахтар бэйэлэрэ эмиэ төрүт тустуулаахтар. Уосайынан бу биһиги ыалдьыттарбыт монголлар буоллун, алтайдар буоллун, тувиннар, буряттар буоллун, бары оттон эмиэ национальнай тустуулаах буолаллар. Кимиэхэ куреш, кимиэхэ кураж, кимиэхэ барилдан. Курдаах да тусталлар. Атааттан харбыыста Жанбалас Макзумов. Мин эмиэ хайдах эрэ атаҕым атахпын хайдах эрэ рефлекторно туора тутан тутан ыллым. Тоҕуһун биэс килини үөһэ үктүүр бөҕөстөргө бу тиһэх хапсыһыы буолар бастакы эргииргэ. Ол кэннэ дьоттон бэтэрээннэр барыахтара Б көбүөргэ. Сыйа-баайа А көбүөргэ көһөрбүт буолуо. Оннуттан дьэ эмиэ интэриэһинэй хапсыһыылар 15 киилэҕэ күүтэллэр. Сен Ботуев уонна Дьулустаан Калачев күн көрсөн эрэллэр. Евгений Алексеев баалынан кыайан иһэр. Хапсыһыыны маннык да түҥкини түмүктүөн сөп. Ханна даҕаны ыксыыра, рискуйдара суох. Биһиги кини кинини сири-хара анньар бырааппыт суох, бэйэтэ билэр. Хайдах кыайарын хапсаҕай быраабылатынан тустар буолаа дии суруллубут. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Жамбалат Макзумов казах бөҕөһө тугу гынар эбитий? Көрүөххэйин, ата били манна бу бириэмэни кини көрдө. Онуттан дьэ Казахстан курдук ыраах дойдуттан хайыы кэлбитин көрүөхпүт. Кини дьулуурун, кини көбүөргэ баҕатын билин көрүөхпүт дьэ атаакатын саҕалаан эрэ сүрбэ үһүгүндэ хаалла. Кииттери сатыыр, ону Евгений Алексеев барытын көрө сылдьар. Атаакаларын барытын умулларар курдук пока. 13 секунда хаалла билин дьэ. Опа, уонна Евгений Алексеев утарсааччыта Рүскүлдээн дьэ атахха киирбитин дьэ. Ону эрэ кэтэспиччэ умса тардан биэстэ. Евгений Алексеев салгыы барда уонна дьэ иккис эргииргэ манна көрдөхпүнэ тоҕо эрэ Айдын Монгушка чугас курдук кини. Айдын Монгуш бастакы саҕалаабыта. Евгений Алексеев бүтэһик саҕалаабыта. Онон дьэ кини үөһэ тахсан биэрэр буолуохтаах Алексеев. Билигин буллаҕына 95 килиэттэн үөһээлэр түмүктэннилэр. Халқы туох протокол тахсыаҕа билигин буллаҕына аҕуһун киинэҕэ бөҕөстөр бэлэмнэнэллэр. Бөтөллөргө. Мандаринынан ыҥырыллаллар Аял Иванов, Дьокуускай куорат, Саха Республикатын спордун маастара. Көп муннуктан Михаил Кирюки, Таатта улууһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Аҕуһун киинэ бөтөллөр. Эрэ ол кэмҥэ А көбүргэ көйөхөйө манна эмиэ сытыы хапсыы буола турар. Кыһыл мунуттан бу опа дьэ Айсен Ботуев. Маннаттан Худия туох диэн баарын көрөхпүт биир баалы биэрдэ тоҕо диэн көбүөр аһары таһыгар тахсан сулларда Айсен Ботуев оттон Үөһээ Бүлүү Намын ыччата буолар Дыгын оонньууларын призера, элбэх төгүллээх кыттыылааҕа буолар Айсен Ботуев утартаачта Дьулустан Калачев Чурапчы чулуута буолар. Быһыы таһаа өттүнэн көрдөххө дьэ иккиэн сайдыбыт уолаттар эт-хаан өттүнэн ыччаттара олох Киһи уоллаахпын диир уолаттара. Уктер Дьулустан Колочев атахтаата. Уонна манна дьэ посадкалыан баҕарар. Тулуйда. Бэккэ көмүскэнээддэр диэн этиэххэ сөп. Туун эрбитэ дьэ опа дьэ посадка диэн албаһанан олортон бистэ. Дьулустан Колочев уонна Салгыы иккис эргииргэ таҕыста, онтон Айсен Ботуев дьэ Б бөлөххө кини көһөр. Б бөлөххө Прокопий Дягилев билин тахсыаҕа. Дмитрий Павлов, Дьокуускай куорат. Бэлэмнэнэллэр Юрий Заболоцкий Томпо Айсен Семенов Усадын Дьулустаан Калачев сүнньүн быччыҥ олох сайдыбыт. Опа, манна Өймөкөөнтөн Прокопий Дягилев тахсан турар кыһыл муннук уонна кини утарсааччыта Дмитрий Павлов Дьокуускай. Дмитрий Павловы кэтэһэбит. Бу Прокопий Дягилев туһунан кэпсии булаххаттан кини бэйэтэ оттон Өймөкөөн Өймөкөөнүттэн сылдьар. Уонна оттон бу спорт сайдыытыгар эмиэ бэйэтэ туспа биһи коллега буолар. Кини оттон Борьба Саха диэн социальнай ситимнэргэ баар каналлаах. Онно кини кэрии сылдьан тустууну эмиэ уопсай спорду сырдатар. Дмитрий Павлов таҕыста тэҥ соҕус киирсии буолара буолуо диэн хадара сабаҕалыыбын. Икки тэҥ байалаах буолуттар, маны көрүү хайын. Прокопий Дягилев кини Түргэн спортивный клубка чиллер Прокопий Петров салалтатынан. Опа, дьэ. Дмитрий Павлов атахтаата уонна үрдээх түргэнник дьэ кылбар кыйыны турунна. Хадара буолуохтаах курдук туттан-хаптан. Бу А күбүргэ халыкайын манныттан эмиэ биир эмиэ Интириэһинэй. О, утары тахтыһы буолбут эбит. Арый Павлов урутаата уоннаттан дьэ. Кыайыны итистэ. Сөтүгүл хатлыахайын. Күөх мунутан Айсен Сөмөнөп тахсан сылдьар. Өлөөнтөн сылдьар дьэ Дыгын оонньууларын элбэх төгүллээх кыттыылааҕа биллэр. Республика мас тардыһыытыгар чемпиона буолар. Уус Алдантан туста сылдьар Айсен Семенов хапсаҕайга маастарын толорбута. Толорон маһыдьар. Корочкатын ыларик. Утарсааччыта Юрий Заболоцкай. Томпо бөҕөһө. Михаил Дедюкин, Таатталуха. Андрей Васильев, Айсен Семенов Сергей Мандаров, Өймөкөөн. Икки тахха ыстанан киирээччи. Ити албаһынан дьэ элбэх ааттаах-суоллаах бөҕөстөрү сууллара сылдьыбыта. Онон дьэ Айсен Семенов улаханнык. Сыыспат булахпына дьэ үс көрүҥҥэ спорт маастарын толорон маһадьар буолуохтаах. Мас тардыытыгар, хапсаҕайга уонна саха многоборьетыгар. Бу көбөргө бэтэрээннэр тустааччылар аҕыс килэлээх бэтэрээннэр оннуттан эмиэ кэпсиэхэ бастакы эргииргэ Аял Иванов уонна Михаил Дедюкин икки спорт маастардара киирсиилэригэр очконан Михаил Дедюкин кыайбытын хайаан да иһитиннэриэхпин наада дии саныыбын. Дьэ, манна Айсен Семенов бэйэтин фирменнай проходунан атаха киирэн сулларда. Юрий Заболоцкайы салгыы барда. Улахан оттон соһуччу түгэн билиҥҥи туругунан буола илик. Кыайыахтаах дьон кыайан иһэллэр. Мин көрдөхпүнэ. Егор Судага, Аппалуха. Егор Данилов, Дьэрэ. Кыһыл муннуктан Константин Кириллин Хаҥалас бөҕөһө таҕыста уонна кини утары Мииринэйтэн Сүлдьүкээр уола Евгений Горностаев. Евгений Горностаев дьэ күрэхтэһиилэри төһө да Мииринэй Дьокуускай куораттан ыраах турбутун иһин дьэ күрэхтэһиилэри хапсаҕай күрэхтэһиилэригэр сөбүлээн кэлэр ыраах айаны толуйан ыраах диэбэккэ Ноговицына турнирдары тустубута бүтэһигин дьэ Гран-при Алроса-ттан дьиэтигэр уотугар эмиэ онно миэстэлэстэ быһылаах этэ 15 килэҕэ Бэйэтэ оттон кыыска Алроса үлэлиир. Хапсаҕайы сайыннарар, биирнэй оройуннарар. Уолаттарбыт күһүҥҥэттэн тахсан баран түүрэ сыстылар. Горносаев биир баллаах. Баалын ылан баран арый уоскуйа быһыытыйда. Константин Кириллин атын Хаҥалас хапсаҕайыгар Сөбүлээн тустааччы. Илибини көрөр билим өссө да бар. 2 мүнүүтэттэн ордук бар. Саха сиригэр оттон бу күннэргэ Улахан күрэхтэһиилэр буола тураллар. Покровскайга Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при. Дьокуускай куоракка Гаврил Десяткин республика чемпионата буола турар мас тардыһыга. Онно дьэтэлме 370 тахса мадьыны Модун спорткомплексыгар дьэ күөн күрэс былдьаһадьаллар. Ньурбаҕа оҕолорго көҥүл тустууга Данилов бирииһэ буола турар. Эмиэ биир улахан күрэхтэһиинэн ааттанар. Онтон Триумф уораҕайыгар Дьокуускайга сүрбэ биир саастаахтарга дылы ыччаттарга көҥүл тустууга Уһук Илин, ол эбэтэр Дальний Восток чемпионата ыытылла турар. Намҥа бүгүн Семен Колесов кэриэһигэр иккис республиканскай атах оонньуутугар күрэх буола турар. Онон дьонтон ити улахан тэрээһиннэри кылгастык билиһиннэрдэххэ оннук. Онон дьон хайатын талан көрөргүт. Эһи, бэйэҕит быраапкыт. Эребиэн сүгүн да халла Горностаев уонна Кириллин хайдах эрэ дьэ Сэрэтинэн быһаарсар буоллар дуу, хайдах дуу диэн. Ол кэмҥэ дьэ хайдах эрэ бу хапсыһыы бүтэ оҕустар биһиги бу көбүргэ көһө охсуохпут этэ. Онно дьэ эмиэ сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Икки дьэ тэннээх бөҕөстөр утары турбуттар. Опа, Евгений Горностаев кыайын ситистэ. Константин Кириллин дьэ ыксаан киирэн биэрбитин умса тардан бистэ. Дьэ, көрөн биһэбит кыһыл мунуттан Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас утарсааччыта Хаҥалас хапсаҕайын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа, ону таһынан Аар Дархана Прокопий Петров Россия эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ көҥүл тустууга чемпиона буолар. Прокопий Петров Түргэн диэн спортивнай клуб Хоно манна дьэ бастакы баалы Марк Барашков Петр Барашковка биэрдилэр. Петр Барашков оттон дьэ хапсаҕайы таптааччылар истибикки көрбүккүт боло ааспыт сылга Аллараа Бэстээххэ ыытыллыбыт Федерация Кубогар дьэ Мэҥэ Хаҥаластан тустан элбэх кыайыы бааллары бэлэ аҕалбыта Мэҥэ Хаҥаластарга. Онон дьэ хадара бу ол күрэхтэһиинэн кини кынаттанан сылдьар. Александр Захаров Петр Барашкин хатыйбыта буолааччы дьэ үөһээ баанан тэбэн бистэ сото үрдүнэн онон дьэ оҥкотун арый ыалдьыбытын билиннэрдэ Прокопий Петров. Тэбэн көрөр. Бүтэһик мүтэн барбыт манна. Дэрэ, Прокопий Петров кытаанах кимиилэрин кытаанах киириилэрин дьэ тулуйар ыарахан буолуохтаах. Маар барашка ону дьэ туох баар күүһүнэн-уоҕунан тулуйса сатыыр. Түбэһиннэрэрэ буолуо дьэ Прокопий Үөһээтин аллараанан дьэ кииртэлээн эрэр. 25 секунда хаалла. Дьэ көбө таһыгар олоһуттар уонна свисток. Биир бииргэ буолла. 10 секунда хаалбытын кэннэ. Дьэ Прокопий Петров дьэ кыратык аҕалаабыт. Уонна кини көмүскэнэр аны билигин. Үс секунда, икки секунда уонна Прокопий толуйда. Дьэ, бүтэһик секундаларга күүстээхтик хамсанан Прокопий Петров Хаҥаластарга дьэ дьиэтигэр уотугар бастакы кыайыыны аҕалла. Сирэйэ уу хономанна дьэ хаан тахсыбыт дьиннээх олох кыргыһыттан тахсыбыт бөҕөс курдук буолла. Ыҥырыллаллар Иван Попов, Таатталууһа, Саха Республикатын спордун маастара Стручков Дмитрий Намолуха. А көбөргөтөн бу аҕа 15 килэлээх бөҕөс төбүт салгыы туста сылдьаллар. Манна төбүһүн ибитэ кыһыл мунуктан Амма бөҕөһө Гаврил Чаприн уонна Муоматтан Алексей Ефимов. Алексей Ефимов оттон эмиэ Таатта күтүтэ буолар. Алаас оонньуулара диэн Тааттаҕа ыытыллыбыт саха многоборьетыгар ыһыах кэмнэригэр дьэ ыытыллыбыт республиканскай күрэх кыайыылааҕа буолар. Онно кини кэннигэр Айсен Семенови Николай Матанановы халлартан кыйтылаабыта. Опа, дьэ манна. Опа, дьэ судья Афанасий Пантилов Кыһылга биэрдэ. Хатылаһаны биһи көрүөхпүт чэллин барбата, онтон дьэ мөккүөр суох быһылаах диэн этиэхэйин. Гаврил Чаприн манна кыайыыны ситистэ. Иван Попов, Таатталуха, Дэрэ көрөбүт. Дэрэ АКГ-га ыҥырыллаллар Иван Сарасин, Өймөкөн улуһа, Михаил Сидоров, Горнай улуһа. Оо, ити тоҥолоҕунан тайанан биспит эбит, Ульян дьэ. Алексей Ефимов улаханнык Мөккүһэ да барбата. Өймөкөөнтөн Иван Старостин туста сылдьар уонна Горнайтан Михаил Сидоров, күөх муннук Михаил Сидоров оттон дьэ Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ тахсыылаахтык тустааччы 5-6 сэттэ эргиирдэ барбыт сыллара баар буолааччы. 101 сыллаах үһүс миэстэ буолла этэ дуу, сыыспат буоллахпына. Онон бу Хаҥалас хапсаҕайы Покровскай көбүөрэ киниэхэ тосхойооччу. Кэлэ биир баалы ылла Иван Сарастин, Өймөкөөн. Дэгэтик даҕаны кэнники кэмнэргэ биһиэхэ хахаларга ат уларытыыта диэн күүскэ киирэн турар дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэх спортсменнар, элбэх билиилээх дьоннор, салайааччылар ааттарын уларытаннар, туттарын сүттэрин бэйэлэрин сирдэригэр чугас буолаллар. Дьэ, Старасин атахтаата. Онон бу анаппыт сэргэн боотур Сидоров көбүөр таһыта хамаара. Опа, ити Шубат көмүскэннэ. Оҕон 5 киллээхтэргэ бүтэһик эргиир буолара чугаһаата. Бу кэннэ өссө биир хапсыһыы буолуоҕа. Эдуард Кузьмин уонна Вячеслав Ноговицын ол кэннэ атын ыйааһынарга барыахпыт. Ыалый поколениелар улаатан кэлбит буолуохтаахтар. Төрбө алтыс төгүлүн ыытыллар быйылгы бүдоҕуттан. Ахсаан 2 нолга. Иван Старостин, Өмөкөн уола бу хапсыһыыны кыайан иһэр. Оп, бэрэ тахтара. Челин бырахтылар, челин бырахтылар. Повтору баһаалыста көннөрүҥ диэтилэр. Бөкөбүргэ интрига буолаары гынна дьара. Убайдарбыт кырыһыбый бырахсыылары көрдөрдүлэр. Кыыһалаах ким кыайбыта дьара. Амамукка. Дьара. Михаил Сидоров кыайда. Хатылаһаны көрүөхпүт. Тутуһу балаһыанньаттан дьэ. Туора охсон. Чуйбааты. Атааканы Старостин саҕалаабыт, ону дьэ туора охсон, хонно ханытан баһан үчүгэй кыайыыны ситистэ. Эдуард Кузьмин Таатта бытыгын арый аҕайаппыт курдук көрөбүт. Утарсааччыта Вячеслав Ноговицын Нам бөҕөһө. Пока быһаарсарыктар. Дьэ, судьуйалар баалыахтара. Ол кэмигэр Акылерга Эдуард Кузьмин уонна Вячеслав Ноговицын хапсыһыыларын саҕалаатылар. Эдуард Кузьмин спорт маастара буолар. Геннадий Попов, Владимир Андросов турнирдарын элбэх төгүллээх. Кузьмин. Опа, дьэ, Вячеслав Ноговицын дьэ, умса баттаан түһэрдэ. Шөбатын сиискэ көһөн баран. Онтон хадара бу Холкуоһустук кыйда диэн этиэххэ сөп. Аҕа уһун биэстэр манан түмүктүүллэр доҕоттор. Аҕа уһун биэстэр түмүктүүллэр. Манаттан төрдүн үс бөҕөс кыттыбытыттан биһи 21 хапсыһыны көрдүбүт. Аян Петров Ньурба сынньанар эбит бу эргииргэ. Онон дьэ, блин, 95 килоҕа. 95 килоҕа лэх уолаттар тахсаллар. Интириэһинэй хапсыһыы күүтэр доҕоттор. Бэйэтини икки спорт маастардара тахсаттара. Дмитрий Акимов уонна Станислав Степанов. Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас. Быкавербын баһарылынна доо. Быкаверга бэлэмнэнэллэр. Эр дьоннор, ветераннар 90 киилэҕэ диэлэр. Станислав Степанов Федерация Кубогын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Үөһээ Бүлүү чиэһин элбэхтэ ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Дмитрий Акимов муҥутуур ситиһиитэ олоҥхо оонньууларын Аар Дархана буолар. Бүлүүгэ ыытыллыбыт. Хаҥалас хапсаҕайыгар 2017 дуу, 18 сыллаахха дуу манна финаллыы сылдьыбыта Аар Дархаҥҥа Увар Тимофеевы кытта. Эттон 5 килеттэн саҕалаан 85-ке диэн оттон 95-ке көспүтэ. Аҕыйах сыл буолла. Утары атахтарын сөбүлүүр. Үрдэ түргэн. Акимов. Бэйэтэ Модун спорткомплекска ити Манчаары киинигэр үлэлиир, хамныыр. Бүгүҥҥү Үрбалты сөбүлүн ытыллар Хаҥалас Апсайа Гран-при турнирбытын Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания трансляцията буола турар. Уолаттар Аны тэҥэ Маман каналга. Онон бу икки күнү быһа телевизорга, бэйэ-бэйэлэрин сүтүн билсэллэр, ютубка хапсаай Саха сирин дьоно көрүҥэр сэргэтэ, ону сатаабат таһынан албастара диэн атын суоҕа буолуо. даҕаны дойдулартан Опыттаахтар киирэннэр көрүөхтэрин сөп. номнуоттан аҕыйах сылынан Быйыл биһиги бэтэрээннэргэ да турнирбыт тахсаллара международнай буолуо. Аҕыйах сыл таһымнаах. хаалбыт буолуохтаах кинилэригэр. Онон сылтан сыл турнирбыт тэрийээччилэрэ күүрдээҕин биир күүскэ үлэлээннэр таһыма үрдээн иһэр. Акимов биир нолгаттан кыайан иһэр, иһэҕэ көстөр Кэ табло. бөкөлөргө түмүк таҕыста, кыайыыны ситистэ Анаппыт Сэргэн Боотур Хаҥалас улууһа. Дьэрэ аныгы үйэ баар буолан бигэ повтор диэн баара тоҕо үчүгэйэй, урукку эбитэ буоллар, судья хайдах быһаарбытынан. Билигин буоллаҕына, бэтэрээннэргэ аҕон киилэҕэ дылы Руслан Куличкин босхолонор, салгыы барар. Дьэрэ бу Бөкөлөргө уолаттар ыҥырылаллар бэтэрээннэр 90 киилэҕэ бириэмэ диэри. бүтэһигэр быһаарсар буоллар баһылаах. Кыһыл Клим Иванов, Бүлүү Да. ууһа, Акимов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Опо! Дьахабатадан ылла дьэ Станислав Степанов иннери кэтэһэ курдук дьэ атаҕын иннир урар этэ тэптэрээри уонна дьэ ылан баран утары Үрдээх кыраһыбай дьэ албас оҕордо хайдах эрэ бэлэмнээбит курдук көрдүм. Уонна Дьулустаан Андреев Хаҥалас улууһа. АКБ-га ыҥырыллаллар Петр Тимофеев, Александр Винокуров, Мэҥэ Хаҥалас. Эрэ, доҕоттор, б көбөрү көрүхэйин диэн манна хатары санаатыбыт манна саха тустууну таптааччыта кэтээн манаан кэтэһэр бөҕө таҕыста дьэ Клим Иванов Бүлүүттэн утарсааччыта Дьулустан Андреев Хаҥалас бөҕөһө Клим Ивановуттан дьэ Клим Грегор МакГрегор диэн дьэ таптаан ааттыыллар кыһыл муннуттан кини туста сылдьар Оттон өскөтүн манна кыайар или утарсааччытын суулларар түгэнигэр дьэ кини манна кыракый шоу көрдөрүөхтээх диэн биһи кэтээбит. Кинини охсуолааччы тэбилээччи, биллэн турар салгыны. Оннук камера иннигэрин кэлэн тэбилээччи. Клим. Ардар олох ити чааһыгар дьэ сайда сылдьар. Онон биһи ону омсолообоппут, биһи наоборот онтон үөрэбит, уонна дьэ сэргэхсийэбит. Бары да сэргэхсийэллэр. Ол иһин хайдах эрэ дьэ кини Клим тустар киисилиэгэр дьон барыта ол хамсаныыларын көрөөрү Климҥэ ыалдьа олорор буолааччы. Ол кэмҥэ Петр Тимофеев одурсааччытын кыайда. Аҥаластар дьэ үөрдүлэр. Аа күбүөрү сэгэтэн кэпсиир буоллахха. Айсен Копырин, Уус Алдан улууһа, Владимир Соколов, Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Владимир Федоров, Ньурба улууһа, Дмитрий Михарука, Ньурба улууһа. Дьулустан Андреев улахан ант опа тишо бады лин урамыста Климгерге хайыр эбити көрүөххэ эрэ кэтиибит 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 дьэ ити барда не пока там пока это разминка диэхэйин двойка эрэ оҕоддо фирменная двойка. Конор Макгрегор деманна да Шубаты билинэдилэр. Далбаһын көрөбүт үчүгэй бата оҕоддо иннэ. Хаамтаран баран атаҕын төттөрү ууруоҕа билин утары. Оппо Двойкатын көрөбүт. Камераны ол харазы булла. Кыйа таҕаны. Наадалаах камераны онно диэди. Двойка пока тон. Оппо, дьэ манна дьэ. Б көбөргө көһүөххэйин доҕоттор маннаттан дьэ республика Аар Дархана иккитинчи уон сыллааҕы Егор Рожин кыһыл муннуктан кини утары Үөһээ Бүлүү уонна Саха сирин чулуу хапсаҕайдьыта Былатын Саабынап. Бу уолаттартан дьэ бэйэлэрин элбэхтэ киси полосаахтар эдэр бэтэрээннэр буолаллар. Саҥа тахсан сылдьаллар бэтэрээннэргэ. 90 кило дьэ быйылгы бу 83 сыллаах уолаттар. Таҕыстылар. Эдэр бэтэрээннэртэн манна өссө Федор Данилов баар. Үөһээ Бүлүү Былатын Самынов уонна бу көрүгү курдук Егор Рожин номно бэтэрээн аатын сүгэ сылдьар эбит. Тоҕуһун килэҕэ уолаттар туста сылдьаллар. Егор Рожин 2010 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Петр Алексеев чемпионатын Ар Дархан хаһаайына буолбута. Болотун Самонов Ар Дархан эмиэ элбэхтэ аатын сүгэ сылдьыбыта. Республика элбэх төгүллээх призера, республика чемпиона буолар. Болотун оттон Манчаары кинигэр Модунга үлэлиир этэ. Оннотон оҕолору хапсаайга эрчийэр этэ. Ол гынан мантан бу сыл саҕаланыытыгар дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ көспүт диэн сонун кэлбитэ. Кини оттон да Үөһээ Бүлүүгэ көҥүл тустууга старшай тренеринэн анаммыт бары туохтарга возрастарга диэхэ оҕолорго, ыччаттарга, улахан дьоҥҥо эппиэттээх тренер Былытын Асабынов буолар. Онон да киниэхэ таһаарылаах үлэни эрэ баҕарар. Хаалабыт. Чуодан сүгүнтэ хаалбыт. Болот, о, дьэ Болотын бэйэтин коронуйар ылла. Төбөтүн быдьаата Егор Рожаны мантан бу балаһыанньаттан кини Увар Тимофеевы биирдэ суулларбыт сууллара сылдьыбыттааҕа. Муучугурас түһүлгэтигэр сүрбэ күндэ хаалла. Дьэ Егор Рожан манна тоҕута хайыта түһэтилиэхтээх. Егор Рожин дьэ. О, күүскэ да шуунгалаата. Тоҕо хүрэй. О, өссө биирдэ. Хана манна. Тоҕо хүрэй. Былытын олох ымыр да гыммат. Былытын дьэ тулуйар. Былытын холку. Бырахсыан наада, Егор. Бырахсыан наада. Үс секүндэ, икки секүндэ, биир секүндэ уонна дьэ. Былытын саамына олох. Туох була курдук. Мичэлдэн мисте. Кыһырбата даҕаны быһалаах. Онтон дьэ, Егор Рожин херее хараҕа барта хорулла сылдьар, кыһыта бата. Уонна дьэ көхсүгэр таптайым истэ. Онно шуунгатын көрүөхпүт сүрдээх абытайдаах шуунга барда. Дьэ салгыы баран иһэбит. Петр Пахомов, Горнай, Василий Сивцев Уус Алдан тахсыахтара. Уус Алдан улууһа. Бэлэмнэнэллэр Юрий Константинов, Христофор Христофоров, Таатта. Доҕоттоор, аны биһи бу кэннэ А көбүөргэ көһүөххэйин диэн ыҥырабын. Манна дьэ кыһыл мунуктан хапсаҕайга уонна саха умнагубырытыгар уонна атах ойуутугар чуолаан куобахтаан ойууга спордун маастара Владимир Федоров Ньурба уонна утарсааччыта эмиэ күөх Ньурбаттан Дмитрий Нехоруков. Владимир Федоров бүгүн Дьокуускай куоракка Гаврил Десяткин турнирыгар чемпионатыгар мас татардыһа барын сөп этэ. Онон бу Хаҥалас хапсаҕайын талбыт дэгиттэр уолаттар инник тала сылдьаннар күрэхтэһэллэр. Атах ойуута ханна буоларый? Онно барыахтарын сөп. Хапсаҕай ханна буоларый? Онно барыахтарын сөп. Маска да барыахтарын сөп. Ох ытыытыгар эмиэ да барыахтарын сөп. Онно кыахтаах уолаттар. Бу Дыгын түһүлгэтин геройдара Владимир Федоров, Алексей Уваровскай, Николай Матаннанов, Айсен Ботуев курдук уолаттар дьэ Тарбаха батааллая дьигинэ. Владимир Федоров эттэн бу хапсаҕайга Дыгын онньутугар бастааччы хапсаҕай көрүҥэр. Үрдэ күүстээх, туруору күүстээх. Онтон манна систэһии диэн балаһыанньатын кини кэтээн кэтэһээччи. Ол дьэ систэһии буолла даҕаны кини эндэппэккэ дьэ тастааччыларын уҥа-хаҥас дьэ эргитилээччи. Бүгүҥҥү программаны билиһиннэрэ балахана күндү доҕоттор, бүгүн баллаҕана үс чааска оруобуна турнирбыт үөрүүлээх арыллыыта хааланыаҕа. Дорогие друзья, ровно в 15.00 начнется торжественная церемония открытия Владимир Федоров, Бэйниһэр. Ровно в 3 часа. А до этого времени схватки продолжаются. Оттон бу арбитр судьяны этэр булахха иһин Вячеслав Константинов Хаҥалас хапсаҕайын аар дархана буолар бэйэтин кэмигэр үрдээх интириэнэйдик сэргэхтик тустар хапсаҕайдыыр бөҕөс буолар этэ сүүрэ сылдьан онно дьэ бу бу азаалаҕа бу дыбарыаска дьэ кини биир биир дойдулаахтарын элбэхтэ үөрдэн турардаах сүүрэ сылдьан дэттэрбэтилэр этэ олох просто олох дьонноро тиэрэ баран умса баран Түһүөхтэрэ дылы Билиэн бу кини сууттуу сылдьар хапсыһыыны Систэһии буолла. Онно үлэстиитэ. Онно бэйэтин захватын көрдүү сатыыра буолуо. Бу хапсыһыы бүтэ оҕустар бу көбүөргэ күһөхпүт этэ. Онно дьэ икки спорт маастардара тахсан киисээрэ тураллар. Юрий Константинов уонна Христофор Христофоров бэтэрээннэр тоҕуһун киирэ. 35 секунда хаалла. Дмитрий Нехурковка дьэ балаһыанньата уустугурда. Кини баалына хотторон иһэр. Владимир Федоров дьэ тулуһар. Хорука манна дьэ соһутан тэбиэн сөп. Бириэмэ бүтэн эрэр. Ехайын. 5 секунда, 3 секунда, 2 секунда уонна дьэ доҕоттор Владимир Федоров салгыы барда. 95 килэ эр дьоннор бу. Онон билигин биһи Б көбүргэ көйөхөйөн онно дьэ убастабыллаах бэтэрээннэр икки дьэ кытаанах уота туста сылдьаллар. Мииринэйтэн Юрий Константинов уонна Тааттаттан республика 2-21 сыллааҕы республика чемпиона Христофор Христофоров. Юрий Константинов бу Мирнэй хамаандатын салайан илдьэн кэл аҕалла. Тыһыынча 200-тэн тахса километри айаннаан кэлэннэр дьэ туста сылдьаллар. Христофор Христофоров иккитинчи үһүбү биир сыллааҕы 90 киилэ хоруола буолар этэ. Онтон былырыын дьэ 90 киилэҕэ эдэр бэтэрээннэр тахсаннар ол курдук чолаан Дмитрий Шадрин тахсан кини суолун арыый буспута диэххэ сөп. Быйыл Шадрин суох. Дмитрий Шадрин оттон атаҕар травмалаах сылдьар. Кыттыам эбитэ диэн эппитэ даҕаны оттон. Онон бу 90 килоҕа эдэр ветераннар да элбэхтэр. Ол курдук Федор Данилов бу кэннэ тахсан тустуоҕа. Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ дьэ биир күүстээх бөҕөс. Оо, дьомоно уота дьэ киирсэн эрэллэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Христофор Христофоров дьэ манна тэбиилэрэ, охсуулара баһаам буолааччы. Онтон Юрий Константинов дьэ хадда эрэ күүрэн, күүрэн эрэр курдук дуу. Тураттан көрдөххө хайдах эрэ дьэ. Ону эрэ кэтэһэр буолуохтаах Христофор. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Сүрбэһи күндэ. Дьэ, Христофор күлүүс булумаары гынна. 10 секунда хаалла. Дьэ, Юрий Константинов да күүскэ көмүскэнэр, вот кытаанах суунгалары тулуйа сылдьар. 5 секунда, 3 секунда хоно дьэ Юрий Константинов дьэ чиччараах сиртэн кэлэмаан мээнэ кэлиэм дуу диэн баран дьэ турунан бистэ. Уонна дьэ бу сиридэртэн харатарта көрдөххө дьэ кытаанах киирсии буолбута тута көстөр. Эт-сиин дьэ кытарбыт. Вот дьэ туох да буолбатаҕын курдук илиилэрин тутустулар. Бу көбүөргэ хаалыхайын доҕоттор тоҕо диэн манна билин эдэр бэтэрээннэр таҕыстылар. Петр Данилов тустарын көрүөххэйин. Республика элбэх төгүллээх призера буолар. Алтата сэттэтэ миэстэлэспит диэн атын кэпсээччи буойбут Александр Васильевич Көрдүгэн. Петр Данилов дьэ алта оҕо амарах аҕата буолар онтон дьэ бэйэтин сөбүлүүр албаһынан дьэ түргэн диэн албастаах диэн этээри олордохпутуна миигин урутаан бистэ онтон дьэ киирди кэлээт күрэхтэһиибит биир самай түргэн кыһыытын ситистэ. Петр Данилов манна дьэ 90 киилэҕэ манна дьэ интэриэһинэй буолуо бэтэрээннэргэ. Көрөбүт. Хайдах кыайбытын. Түргэн диэн албаһы хайдах оҥоһулларын примерно хайдаҕын көрдөрдө. Дьэ манна халыхайын көбүөргэ тоҕо диэн билигин дьэ кытаанах хапсыһыы буолар. Александр Румин Саха сирин дьэ биир саамай күүстээх хапсаҕайдьыта кэлиҥҥи сылларга хотторуу хомолтотун билбэккэ сылдьар бөҕөспүт бу турар дьэ Нам Хахайа Утарсааччыта Монголияттан Мунхсум Пуревсурен диэн бу сылдьар биһини битиэр. Оттон Монголия курдук дойдуттан дьэ мээнэ кэлбэтэх буолуохтаах диэн саныыбын хайдах эрэ. Манна арбитр харааса этэр кыһыл кыһыл форма кыһыл буолуохтаах диэн этэр. Манна вот блин Монгол боотуругар наадалаах туох аҕалыахтара сортик аҕалан биэриэхтэрэ. Румин. Румиҥҥа былырыын Батор Цыренов диэн Бурятия эмиэ күүстээх Россия чемпиона, аан дойду призера бэтэрээннэргэ кэлэн туста сылдьыбыта, вызов бырахпыт этэ Румиҥҥа. Ону дьэ биһиги киһи кыайбыта. Батор Цыренов диэнтэн бары билэргит буолуо, арый тустуга чугас сыһыаннаах дьоннор. Батор Цыренов онно хайыыр этэ. Россияҕа дуу, аан дойдуга призердаан кэлэн баран дьэ, үрдэ үчүгэйдик биһириидик пресс-конференция биэрбитэ дии. Онно дьэ ханна эрэ дуу, табаарыстары, доҕоттору кэпсииллэрэ курдук биһириидик кэпсээбитэ. Оннуттан ютубка булан көрүөххүтүн сөп. Батор Цыренов диэн этэ. Онтон бу Румин билиҥҥи Тибилиҥҥи дьэ утарсааччыта Мунуксум Пурев Сурен диэн монгол боотура. Дьэ көрөбүт. Румиҥҥа манна манна оттон дьэ эмиэттэн эппиэтинэс сүктэрилэр буолтаах. Кыайа дьэр бөҕөскө. Аны чуолаан өссө атын омук бөҕөһүн кытта дьэ Киисиригэр кыра долгуйуу баара буолуо. Ол гына дьэ билбэтим. Румин диэн Румин. Кини то буоларын курдук. Көбүөр ортотугар киирэн турунан миэстэ, оннуттан дьэ атахха киирдэйин баҕарар монгол боотура Пуров Сурен. Бастакы баал Александр Рюмиҥҥа. Румин сааһа быйыл биэһин иккитэ доҕоттор. Бэлэмнэнэллэр Николай Николаев, Бүлүү, Яков Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Тэбэн көрөр. Ити тэбиитинэн эмиэ тон элбэх кыйын иһитиспитэ Румин. Бу Румины кытта дьэ туруору күүстэринэн үөһэ өттүгэр дьэ киирсэ сылдьар буолтарына Румин эмискэ тэбэн түһэрээччи умса баран хаалааччылар. Ити, ити төбөн көрөр дьэ. Интирэхтээх эбит, а? Монголбут интирэхтээх эбит. Анатолий Скрябин челлендж бырахтылар. Судьялар, пожалуйста, видеоповтору көрөргүтүгэр көрдөһөбүт. Николай Николаев, Яков Сивцев. Дьэрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Чөттөн аҕыс секүндэ. Румин манна кини баалынан кыайааччы. Биир да баал биэрэ илик буолтаах кэлиҥҥи ыһылларга диэн оттон эмиэ киэн тутта көрөөччүбүт Руминтан өтө бэйэтин диэн кэмсинээччи туох гынамматын кини хотторор да диэн буолбакка баал биэрээччи да баал биэрбэккэ кыайааччы хапсаҕай олох үрдээн астынар нэдиэлэҕэ алтата эрчиллэр ол алтата эрчиллибитэ күҥҥэ иккитэ онно Румин рискуйду оһоҕо 5 секунда, 3 секунда. Дьэ, очконан Александр Румин кыайда. А көбүөргэ челлендж буола турар эбит. Кыайыылааҕы быһаарбакка сылдьаллар. Оннуттан Анатолий Скрябин уонна Павел Николаев олороллор. Бырахсыы буолбут. Ким кыайбытын билбэккэ тураллар. Улин покаттан мин санаабар Степан Гаврильевы Дьокуускай куорат Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Пожалуйста. Ат-өргө сүбэскэ кэллиэгэ видеоповтор көрөн быһаарыыларын ылына иликтэр. Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Манна тут быһаарсы буола турар. Дьэ, көрөбүт. Маннык балаһыанньа буолбут. Анатолий Скрябин кэнниэр тахсан быраҕатаабыт. Онно дьэ ким урутаан түспүтэ маны сүрдүк көстүбэт эбит. Хайдах дуу? Павел Николаев күөх муннук Кэбээйи мас Хапсыһыны саҕалаабыт Анатолий Скрябиҥҥэ кыайыыны биэрдилэр. Атахтаамматын суулларбыта. Иккиэн тэҥҥэ түспүт балаһыанньалары оттон приему оҥорбут саҕалаабыт киһи. Биэрээччилэр Бүлүү улууһа Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Күөх муннуктан Яков Ситэ Мэҥэ Хаҥалас Дэрбиэхэ Степан Гаврильев Хаҥаластан туста сылдьар кыһыл муннук бэйэтэ оттон Степан Гаврильевы Амма буоларын билэбит. Гамматтан бу Кэлин иккитинчи сүүрбэ киһилтан кини хаҥаластар чиэстэрин көмүскүү сылдьар утарсааччыта утарсааччыта Василий Винокуров. Муҥутуур кыайыылааҕынан биллэр республикаҕа биир бастыҥ спортсмен хапсаҕайдыт Бөлгөгөргө хапсыһыылары бүтэр аҕыйах кэм хаалла. Бириэмэлэринэн көрдөххүнэ 30 секунда хаалбыт. 30 секунда хаалла. Степан Гаврильев дьэ көмүскэнигэ барар. Василий Винокуров хайыр эбитий? Дьэ билигин хапсыы кэнниттэн биир баалы Николай Николаев аатыгар сурунна. 6 секүндэ, 5 секүндэ уонна уонна дьэ Степан Гаврильев Кыайыыны этистэ бу тоҕуһунтан элбэҕи үктүүр бэтэрээннэргэ ыйааһыннарга биэстэр эбит. Амматтан Алексей Кононов сынньана олорор бу ыйааһыҥҥа. Алексей Кононов Амма улууһа Свободный босхолонно. Дөрө, ол кэмҥэ 95 килилээх эр дьоҥҥо көбүөргэ кыһыл муннуктаан Николай Николаев тахсан туста сылдьар. Николай Николаев оттон билбэт хапсаҕайдьыт суоҕа буолуо. Утарсааччыта Яков Сивцев Мэҥэ Хаҥалас. Опа, дьэ коронный албаһына атахтаан түһэн бастакы уочараттаах кыайыытын ситистэ Николай Николаев. Бу көбүөргэ ыарахан ыйааннаах уолаттар Б бөлөхтөрө саҕаланан эрэр. Биһиэттэн бу А көбүөр бүтүр халыахайын доҕоттор. Николай Николаев. Биһини битиэр. Дьэ билиги булаҕына бөкөрүөргэ таҕыстылар боотурдар иккис курукка. Иккис круг саҕаланна эр дьоннорго. Спартак Алексеев кыһыл муннуктан Бүлүү. Роман Нестеров Аммалуха. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Наумов, Тимур Тихон Иванов кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү Тамалакаанна сразу этээппитин кытта кыайан этистэ. Алексей Шадрины кини кыайда. Алексей Шадрины Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү Тамалакаана. Владимир Тимофеев босхолонно свободный. Дьэ, этэбит 95 килэлээхтэргэ дылы бастакы эргиир түмүктэннэ. Дьэ, А көбүөргэ ыҥырыллаллар эр дьоннор 85 киилэҕэ диэри. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 85 киилэҕэ дылы эр дьоннор. Мандагына тахаллар Денис Сивцев Хаҥалас улууһа, Алексей Уваровский Кэбээйи улууһа. Б группалар. Ол эрэнэр биирдии хотторуулаах уолаттар. 15 килэлээх бөҕөстөрү ыҥыран эрэллэр көбүөргэ. Биирдии хотторуулаах уолаттар. Онон дьоттон аныгыскы Денис Сивцев ыҥырылан эрэр. Уонна Алексей Уваровскай билин ыҥырыллахтара. Биирдии хоторулаах. Иккис хоторбут бөҕөс дьэ. Хомойуох иһин кини Группа Б киисээччилэр иккис круга. Иккис эргииргэ балаҕана Спартак Алексей Быкар Роман Нестеров киирэллэр. Бүлүү уонна Амма. А көбүөргэ өссө төгүлүн ыҥырыллаллар. Б группа. Денис Сивцев Хаҥалас улууһа, Алексей Уваровскай Кэбээйи улууһа. Дьэ, Денис Сивцев таҕыста. Бастакы киигини хотторбута. Хотостааччыта Алексей Уваровскай кэтэһэбит даҕаны Алексей Уваровскай тахсан эрэр эбит. Дыгын оонньууларын быйылгы былырыыҥҥы 2022 сыллааҕы кыайыылааҕа. Онон эмиэ туһунан интэриэһинэй хапсыһыы күүтэр биһитини доҕоттор. Денис Сивцев спорт маастара буолар хапсаҕайга. Алексей Воровскай хапсаайга маастарын дьэ кирэтистэҕинэ толоруо эбитэ буолуо. Денис Сивцев Хаҥалас улууһа Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара биир бастыҥ хапсаҕайдьыттар ааттарын сүгэр. Онтон кини утары буллаҕына Алексей Уваровскай бары бэккэ диэн билэҕит. Бүгүн оонньуутугар аас бүгүнүн кыттан 2021 сыллаахха бастакы миэстэни ылан Опа, бу 15 килэҕэ Б бөлөхтөр буолаллар. Оҕото биирдии хотторолаахтар. Эрэ бастакы баалы Денис Сивцевка биэрдилэр. Денис Сивцев көҥүл тустууга эмиэ спорт маастара. 15 киилэттэн үөһээ эр дьоннорго Б группа. Иккис эргиирэ хомойуох иһин пока тохтолонор. Протоколу көннөрөн бараммыт салгыахпыт. БКВ пока хыйнанар. Протоколу аҕаллахтарына салгыахпыт махтал буолуохтун. Манна элбэх киһи эмиэ мунчаарар буолуохтаах. Оттон бу биэһин сэттэлэр, 65-тэр 75 киилэр тоҕо уһуохтары, тоҕо тустубаттары диир эбит буоллахха, Хаҥалас хапсайын бастакы күнүгэр ыарахан ыйааннаах бөҕөстөр эрэ көбүөргэ тахсаллар. Ол курдук 85, 95, 95-тэн үөһэ уонна бэтэрээннэргэ эмиэ ыарахан ыйааннаах бөҕөстөр. Сарсын кыра ыйааннар. Онтон бу күрэхтэһиибит маннык формакка көспүтэ иһин да балай да буолла. Опо! Дьэ, Алексей Уваровский кылбар кыайыыны ситистэ. Онтон дьэ эмиэ дэгиттэр буоларын өстө төгүл итэҕэттэ. Доҕоттор, хатылааһыны көрүөххэйин. Көрүөхпүт Алексей Уваровский Кэбээйи мастаҕа буолар. Ити. Уу, үчүгэйдик тэппит эбит. Өссө бу атын ракурстан көрүөххэйин. Илиитин төбөтүр урамма дьэ атаҕынан өрө олуйан бистэ. Албастарын туттан хайа баҕар маастары быраҕыаххын сөп. Ол буллаҕынаттан уже этэргэ дылы хайдах бэлэмнэнэрбиттэн, хайдах толкуйдуургуттан, хайдах Дьэ, кыһыл муннуктан Николай Борисов АГАТУ Уус Алдан диэн эбит. Күөх муннуктан Алексей Парников Горнай. Бу уолаттар биирдии хотторулаахтар. Кыйтарбыт. Трибунаҕа тахсан олорор. Эбэтэр дьиэлиир. Парников биир баллылыын баҕарар, утарсааччыны көбүөр таһыгар дьэ ыга сылдьар даҕаны төттөрү Николай Борисов көбүөр тутуор хааман киирдэ. Ити Уваровскай оҥорбутун курдук албаһа эмиэ хатылы ыһыста Николай Борисов. Биир баллы Алексей Парников, Горный Луга. Ыксаабаттар, биһим өссө дарах 2 мүнүүтэ 35 секунда бар. Үс сүүстэн тахса кыттааччы суруттарбыт диэн манна манна иһитиннэрэллэр. Ону таһынан ол быһыгар була дии. Монголияттан, Казахстантан, Бурятияттан, Алтайтан, Тываттан кэлэннэр аатырбыт. Бөҕөстөр туста сылдьаллар. Казахтар пока икки хотторулаахтар, монголлар биир хотторулаахтар, туйуннар барытын кыайан иһэллэр. Айдын Монгош уонна эмиэ биир Барыт Слон диэн эмиэ үрдээх үрдүк ааттаах дьэ бөҕөс. Эрэллээх кыайыыны сиппиттэр. Оппо! Манна дьэ хана Алексей Парников Николай Борисов бырастыы гынан Николай Борисов дьэ үчүгэй өтүктэһини оҥордо буоттан. Маннык буолуохтаах этэ диэн хайдах эрэ сэрэйбитим. Хатылааһыны өссө төгүл көрүөххэйин, доҕоттор. Маннык быраҕылары киһи эргитэ-эргитэ көрө-көрө олорун сөп дии саныыбын. Бу хаамтаран баран дьэ олох бэккэ да бырахта. Өссө көрүөххэйин. Этэриитин хонно ханныруубута дьэ онно түбэһиннэрдэ. Алексей Парников, Горн Николай Борисов, АГАТУ, Уус Алдан. Андрей Вячеславович, алгы бардын. Дэрэ иккис БКБ-га иккис эргииргэ ыҥырыллаллар. Салгыы Ньургун Ноума, баран иһэбит. Аммалуха. Оппо, дьэ манна дьэ. Тимур Хана Васильев, Ньурбалуха. Петр Сафронов утарсааччыта дьэ атахтаабытыгар разу киирэн тэбэн бистэ. Петр Соловьев бырастыгынан Хадар эскэрээбини кыйда. Хадар диэн чөй сахалыы ааттаах эбит. Бүлүү улууһа Саха Республикатын спордун маастара. Күөх муннуктан Архан Максима, Горнай улууһа. Үчүгэй тэбии буолла. Дьэ, атахтанан баран бити атаҕын олуйан бистэ. Ньургун Нома, Амма улууһа, Тимур Васильев, Ньурба улууһа. Дьэ, Бэлэмнэнэллэр Иннокентий Нестеров, Мэҥэ Хаҥалас, Андрей Юрий Аронов, Сергин Агату. уонна Архан Максимов таҕыстылар. Юрий Сергин, Архан Максимов хапсыыларын көрө олоробут. Өссө төгүл санатабыт, манна тобу саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр бу 85 килилэр Б бөлөхтөрө биирдии хотторулаах уолаттар онтон өссө саҥа холбоммут бу туох буола турар диир эбит буоллахтарына көрөөччүлэрбитигэр Гран-при Хаҥалас Хапсаҕай диэн сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар межрегиональнай буола кубулуйбут республика биир улахан аһаҕас сүһүргэтэ ыытыла турар хапсаҕайдаан тустууга. Оннуттан бу саха эриттэн туох баар дьэ тура турбат бөҕөстөрбүт бары кэлэннэр киирсэ сылдьаллар. Ону таһынан Монголияттан, Тываттан, Бурятияттан, Казахстантан, Алтайтан чулуу бөҕөстөрө эмиэ кэлэннэр дьэ холоно сылдьаллар. Бүгүҥҥү күннээхиттэн ыарахан ыйаһыннаах тустууктар миэстэлэри былдьаһыахтара эр дьоҥҥо 85, 95, 95-тэн үһэ уонна бэтэрээннэргэ 80, 90, 90-тан үһэ үктүүр бөҕөстөр тиийсиэхтэрэ. Покровскайга ыытылла турар. Сүрбэ алтыс төгүлүн биир да ыһылы көтүппэккэ эрэ буолбут күрэхтэһии бу баар. Хаҥалас хапсаҕайа. Бөгөбөргө туох эрэ өйдөһүүлэр Технический неполадка буллах. Көрдөхпүнэ бириэмэлэр өссө баар этэ. Бөгөбөргө уолаттар көрдөһүннэр Ньургун Наумов, Амма Тимур Васильев, Ньурба. Бөгөбөргө өссө даҕаны бириэмэ бар. Халгы хапсыһыылар бардылар. Дьэ ол кэмигэр АКБ Тиисээдаллары Юрий Сергеевна Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара Окси Бөтүҥгэҕэ Раскейны хетистэ Тимур Оппо, Васильев дьэ Юрий Сергин атахха ыстанан киирдэ олох. Хадара сыллан түргэн маты киирдэ да. Уонна дьэ мантан сылтыбата буолуо. Юрий Сергин бэйэтин Бүлүүттэн сылдьар. Былырыын армияҕа улууспалаан кэлбитэ. О, мана Арха Максимов бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Күбүө тыһы тахсан, о! Дьэ. Юрий Сергин боруонса медаль иһин салгыы тустан быраабылла. А көмүлгэн ылыллаллар Александр Румянцев, Усьяна, Эрчим Ефимов, Момолуха. Те, үчүгдүк, хайдах кудук тэбэн түһэрбитин көрдүбүт. Юрий Сергин. Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас, Роман Степанов, Ньурбалуха. Б көбүөргэ эмиэ тохтобул буолан турар. Ол кэмҥэ билигин биһини битигэр кимнээх тахсалларый? Александр Румянцев Усуяна уонна кини утары Эрчим Ефимов дьэ икки Эрчим Ефимов Муома икки дьэ хотугу дойду хоһууннара тахсан эрэллэр. Эрчим Ефимов Момолуха. Уолаттар биирдии хотторулаахтар. Бу икки сэргииргэ Б бөлөххө биирдии хотуруулаах бөҕөстөр киирсээччилэр. Билим пока Б бөлөхтөр. Бараллар ол кэннэ дьэ хотторду биирдэ кыайыылаах дьэ буолтан тахсахтара. Түөккэ дылы финалистар баһарлыахтарын наада. Былаан быһыытынан. Онтон түөттэн финаллар. Үстэн күрэхтэһии үөрэлээх аһыллыыта. Онтон финаллар кэннилэриттэн дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыы дьэ кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Бу көбүөргэ буллаҕына Александр Румянцев Усуйаана уонна Эрчим Ефимов Муома. Биир баалы бэйэтигэр хоруна Эрчим Ефимов Муома. Кэрэ бөдөҥөннөр халхаатыбы билигин баллаҕына Иннокентий Нестеров, Мэҥэ Хаҥалас уонна Андрей Аронов Агату. Оппа, дьэ, атахтааһын буолла, Момола. Атахха кииригаман кыаллыбата. Алды боллар Александр Румянцев күүскэ көмүскэннэ. Бириэмэлэрэ бүтэн эрэ буолуохтаах. Маннаттан бииртэн табло сүрдү көстүбэт. Дэнэмэ түһүлгэҕэ Андрей Романович бааллаатыгар сурунна. Оппо, оппо, кырыһабай бэккэ тэптэ Күөх мунутан тустар Эрчим Ефимов дьэ Момо уола. Кырыһабай тэбиини көрдөрдө Нако. Ыктара сылдьан дьэ. Онно тэбэн баран дьэ умса тардан истэ. Дөрө, аа көбүөргэ. Давыд Колесов таҕыста. Кини бастакы эргииргэ дьэ хотторуу хомолтотун билбитэ. Өссө биир баалы Андрей Аронов бэйэтигэр урунна. Кимиэхэ хоторбут эбиттии булахатына, кимиэхэ хоторбута. Опа, эмиэ дьэ. Рывай. Түгэн буолла Давид Колесов. Бастакы эргииргэ Тимур Николаевка хоторбута. Дьэрэ күүстээх бырахсыылар буоллулар. Давыдка эҕэрдэтэ тэриллиэхтэрин билигин буллаҕына ыҥырыллаллар Александр Корнилов, Давид Өлөхмө Колесов уола Айсен Көрөхөйүн Батуев Киргиз. Эти туттура ойон бистэ. Дьаакырабайдык Давид Колесов. Яһанан ылан истэ, нараки умса баран истэ. Өссө эти суллан иһэн атаҕын харбыһытаабыт эбит. Бөкөлөргө бэлэмнэнэллэр Александр Абрамов, Айсен Ботуев күөх муннуктан Жандос уонна Александр Корнилов Өлүөхүмэ бөҕөһө тахсан тустан эрэллэр. Манна Андрей Аронов Б көбүөргэ кыайыыны ситистэ. Дьэ, Айсен Ботуев өссө төгүл атахтата сырытта. Утасшашта, да, Александр Корнилов Арсаһов тук иккитэ киирэ сырытта. И Жандос Занданов, Казахстан. Эрдэ бүтүн курдук күнүлоотор Жандос Заданов буллаҕына Казахстан чемпиона, Азия призера биир эмиэ бастыҥ бөҕөс кэлэн ыалдьытын иһиттэриэхэ. Түспүт биэрэхэйин ыалдьыттарбытыгар Нэрэ Россия Ботуев ыга сылдьар. Онон дьэ бастакы баалы күөх муннуктан тустар. Үөһээ Бүлүү Намыттан сылдьар. Дыгын оонньууларын призеругар биэрдилэр. Александр Корнилов дьэ үчүгэй бата атахтыыр быһыылаах ол гынан хайдах эрэ дьэ таарыйан эрэлэр буутун тиһэҕэр тириэппэт. Бүтүн Россияҕа, бүтүн республикаҕа көрсө, бииргэ алтыһан, дьарыктанан кэлбит уолаттар буолаллар. Ону таһынан билигин бу Хаҥалас Сапсаҕайа норуоттар икки ардыларынааҕы доҕордоһуу түһүлгэтин түстүүр диэн этиэххэ наада. Биһиги убайдарбыт, бырааттарбыт Бурятияттан, Казахстантан, Тываттан кэлэннэр ыалдьыттыыллара олус диэн үчүгэй. Онон биһиги да кинилэргэ элбэхтик Айсен Оботуев көхсүн бычынан көрөн эрэ дьэ. Онон кини көхсүн бычынан дьэ анатомия уругун Орукка хөп, умсатардан көрөр. Өссө түгэлэрахтан көрөр. Онно дьэ икки нолга буолла. Айсен Ботуев быһыы таһаа дьолох. Өссө тупсубут. Күүстээхтик эрчиллэр этин харахха быраҕаллар. Саамай оттон дьэ муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар этэ-сиинэ. Карлсон этэрин курдук дьэ в самом расцвете сил. Онон буллаҕына ТБ Дера уопут систээтэ Александр Аврамов. Дера көхсүттэн ылла прокидка бырах диэн хаалыллар бу хайыыр бу. Телефон уолу прокидка бырахар ыарахан буолар даҕаны. Ол кэмгэ дьэ Александр Абрамов Мирнэй бөҕөһө бу көбүөргэ дьэ казах бөҕөһүн кыайан кыайда. Онтон биһиги битэр Айсен Ботмоев дьэ ахсааны үс нолга оҕордо онно дьэ очконан кыайда хапсааҕыга маннык кыайыы эмиэ баар буолааччы. Уус Алдан улууһа Күөх муннуктан Айыллан Иванов Үөһээ Бүлүү Бэлэмнэнэллэр Василий Кудуков Нам улууһа Даниил Иванов Хаҥалас Айсен Ботуев дьэ Көрбөккө хааллым ким кыайыы иһитистэ Судья Корнилов кайдана. Ытысен бэлэхтиэххин Александр Корнилов. Ыҥырыллаллар Прокопий Дягилев. Судья Батуев кайдана. Батуев. Сөп, сөп. Ыҥырыллаллар Прокопий Дягилев, Өймөкөөн улууһа Юрий Заблацкий. Салгыы баран иһэбит. Өймөкөөн төн Прокопий Дягилев кыһыл муннук Томпоттон күөх муннуктан Юрий Заболоцкий иккиэн дьэ ыһытар хотугу диэки диэххэ сөп буолла дии. Оройуоннар бөҕөстөрө таҕыстылар. Биирдии хоторолаахтар буолуота хайдах тутулларын көрүөххэйин. Оппа, Юрий, Юрий Заболоцкий дьэ кыайда. Прокопий Дягалев хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата. Юрий Саввас, ытыс эмэлэхтиэххэй уолаттарга алгыы ыҥырыллаллар Константин Кириллин, Хаҥалас ууһа Ньургустан Гермогенов Амма. Дөрө! Эрчим Максимов, Айылаан Иванов, Уус Алдан Үөһээ Бүлүү. Дьэ уолаттар күүскэ даҕаны бэйэлэриттэн тустан тураллар даҕаны Айыллан Иванов быраҕан көрдө. Эрчим Максимов көмүскэннэ. Константин Кириллин Хаҥалас бөҕөһө уонна Ньургустан Гермогенов биһинибити тустаачылар Амма Гермогенов. Дөрө, Гермогенов атахтаата. Уонна баал сурунна. Кыйылаах баалы сурунна. Бәтиэр. Василий Кудуков, Намулуха. Даниил Иванов, Хагаласылуха. Сергей Баалы Константин бэйэтигэр сурунна. Дэрэ! Болҕойон көрдөхпүтүнэ Б түһүлгэҕэ Данил Иванов. Дэрэ Данил Иванов. А, көбөргө. Оо, дьэ, хана бу Кириллин Александр дьэ дьиэннэ хапсай албаһын көрдөрдө. Бесконтактная борьба диэн билин манна хатылаһыны олох астына дуоһуйа баһаалыста көрүн диэн эйиэхэ ыҥырабын. Атахха киирбитэ буолан буолан баран дьэ тахсан хаалла. Дьэ маннык бу албастары мин бэйэм оттон наһаа сөбүлүүбүн. Ити тайынарам истэ. Өссө көрүөххэ маны атын балаһыанньаттан. Ити хапсаай дьэ маннык. Маны оттон биһи трансляциябытын Тувааттан, Бурятияттан, да Алтайтан да көрө олороллоро ол диэн хайдах эрэ саарбахтаабаппын. Маман да каналга, Ютубунан даҕаны, ВКонтакте да көрө олороллоро буолуо. Ковер Б. Второй круг, группа А. Приглашаются Айдын Мангуш, Республика Тыва. Степан Нюрнинский район. Дьэрэ доҕоттор. Готовится Антон Корякин. Б. Көбүөргэ. Интэриэһинэй хапсыһыы буолар буолла. Үйэтэн ыалдьытабытын хайдара көрдөрө. Атыктаахпыт тиһаныбын. Кинилэр тустууларын. Вячеслав Наговицын Намулуха свободный. Бу Алексей Ефимов уонна Иван Старостин Өмөкөн биирэ Муома. Уосан бу хоту улуустар дьэ бүддэҕин сөбүлээн хапсаайдыларын билэбит. Оннуттан элбэхтэр. Дьэрэ. Айдын Монгош Республика Тыва, борец Слон Чан Маге уонна Степан Табонов Ньурба уола. Иккиэн да томоду тас көрүнүүнү көрдөххө тэҥ соҕустар. Айдын Монгош былырыын кэлэ сылдьыбыта. Ыйааһыныгар үһүс миэстэ, иккис миэстэ буолбута дии. Ыйааһыныгар иккис, үһүс этэ дуу. Онтон Аар Дархаҥҥа Дмитрий Шадриҥҥа хотторбута. Россия уонна Европа сумалаан тустаһаҥҥа чемпиона буолар. Көҥүл тустууга спорт маастара Хореш диэн көрүҥҥэ дьэ Тыва биир саамай дьэ аатырбыт бөҕөһө буолар. Кини Наадам диэн Туваҕа ыытыллар биир улахан түһүлгэ. Ол түһүлгэҕэ дьэ үс сүүстэн тахса бөҕөс биир ыйааһыҥҥа киирсэллэр, муҥутуур аатын былдьаһаллар. Онно икки төгүл бастаан дьэ Борец Слон диэн Чан Моге диэн титуллаах буолар. Оппо дьэ түбэһиннэрэ аста. Ньурба уола Степан Тобонов. Оппо, опа! Айдын Монгуш. Иккис кыйытын дьэ сурунна. Уонна дьэ хас иһэр киирдэй? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дьэ. Алта иһигэр киирэ оҕуста Начин Монгушуна дьэ. Быйыл дьэ тувинистар дьэ күүскэ оҥостубуттарын көрөбүт. Бу көбүөрбүтүгэр хаалабыт. Тоҕо дьэн билиин өссө абытай хапсыһыы буолуоҕа. Дьэ бу Айдын Монгуш киирбитин көрөбүт. Кэнниэр тахсан дьэ эккэритэн тиһэҕэр тириэрдэн дьэ кыайан итистэ. Дьэ өссө биир кытаанах хапсыһыы Саха сириттэн дьэ кыһыл мунуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Антон Корякин утарсааччыта Сайын Балек Төлүш диэн. Сайын Балек Төлүш эмиэ титула Чаан Моге диэн олото Борец Слон диэн. Эти Хореш тустууга саамай улахан үрдүк титул буолар диэн. Оттон мин билэбин. Бу уолаттан эмиэ кимэ титула? Титула Айдын Монгыһыта тэҥнэр. Сайын Бэлек Төлүш. Хорештан тустулаахтар, тывалар. Онно курдаһан тусталлар. Дөрө, улаханнык саабаттар. Антон Корякин дьэ былырыын Федерация Кубогар Увар Тимофеевы финалга кыайан соһутан турардаах. Антон Корякин ММА көрүҥҥэ эмиэ киирсэр. Былырыын Норд Лига диэҥҥэ Дьокуускайга ыытыллыбыкка дьэ үчүгэйдик киирсибитэ, бэйэтин көрдөрбүтэ. Вячеслав Ноговицын свободный. А көбүөргэ икки сэргииргэ А бөлөхү саҕалыырбытын көҥүллээн. Опа! О, манна дьэ көбүөр тыгар таһааран дьэ бырахта. Сайын Балек Төлөш иккис кэйитэн сурунна. И записал на свой счет вторую победу. Сайын Балек Төлөш, Республика Тыва. Маар маннаттан дьэ эмиэ биһи эфирбитин Чалый. Өйдүүллэрэ буолуо, орохтор. Онон дьэ икки улахан ыалдьыттарбыт иккиэн кыайдылар доҕоттор. Бэлэмнэнэллэри Сааскылаан Данилов Мирный Луга, Олег Чернов Хаҥалас. БКТРК ыҥырыллаллар. Ух, сценада аны, аны, аны туран, аны туран. А көбүөрбүтүгэр А көбүөрбүтүгэр дьэ туохтар тоҕуттахтан. Б бөлөхтөр тахсан А бөлөхтөр тахсан тустан эрэллэр. Маны көрүөххэйин доҕоттор Б көбүөрбүтэ хаалабыт биһиги Б көбүөргэ көрүөххэйин доҕоттор Кыһыл мунтан Александр Халыев 95 килэкини тустааччы. Бу ыһырыга дьэ 95-тэн үөһэ туста сылдьар утарсааччыта Эдуард Максимов. Бэйэтэ Горнайтан төрүттээх гынан баран манна тоҕо эрэ дьэн бу Эдуард Максимов Намтан туста сылдьар эбит. Дьэ, бастакы баалы Эдуард Максимовка биэрдилэр. Александр Халыев. Ыга сылдьар курдук этэ даҕаны тоһудьуйа. Удьуйаҕа ари. Ордук көстөрө болуу. Халыев атахтаан көрөр. Атаҕын тутан бороболоон көрдө дьэ. Эдуард Максимов атах тан эмиэ атахтааччы. Холобур дьэ бу улахан ыйааһыннаах бөҕөстөр. Мээнэ атахтааччылар атаҕын харбаан ылла дьэ. Халыйып төттөрү иһирдьэ киллэрдэ. Опа! Дьэ зона диэн буолла. Биир бииргэ буолла ахсааннара. Ахсаан биир бииргэ ол гынан дьэ билиҥҥи туругунан, билиҥҥи туругунан Александр Халыев баһыйа тутан иһэр бүтэһик баллаах буолан. Александр Халыев потон десантник болар. Кенеттен дядя Вася. Тугар Васькатыгар алус балаабыта. Онотон бу аҕыйах кэм аҕыйах Саҥа дьыл иннинэ эрэ туохха Украинаҕа СВО-ҕа Сахатын сирин уонна Россия дойдутун чиэһин көмүскээн көрбүтэ. Былырыыны быһа хапсаҕай сезоннар кини уһуоҕа. Сайын эмиэ күрэхтэһиилэри көтүппүтэ. Олох өйдөнөр биричиинэнэн. Асами биир-бииргэ, дьэ, мүнүүтэ. 30 секунда хаалла, 2-1-ге олла, дьэ, билин дэ. Көбүө таһыгар тахсар бырааба суох уже. Биир баалы бидде даҕаны быһылы кыттарыаҕа. Александр Халыев онон дьэ билин. Эдуард Максимов задачата көбүө таһыгар таһаарыы. Онтон Александр Халыев сүтэрэрэ суох доҕоттор. Көбүөргэ мен тренер киси буолтара Сааскылаан Данилов уонна Олег Чернов тустаах дьаллар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Билиҥҥи туран халыйып хотторон иһэр. Биир-икки ахсаанынан. Дьэ, атаҕыттан ылла. Оо, атаҕа ылбата дьэ. Атаҕа уйбата. Эдуард Максимов туора баран-баран дьэ баттаан бистэ. Ол гомоттон дьэ Александр Халыев Аар Дархан бирииһигэр хайаан даҕаны киисиэҕэ диэн эрэнэ хаалыаххайын Эдуард Максимов иккис кыайыытын сурунан салҕыы туста тустар. Никита Хабаров уонна Айал Карбаканов таҕыстылар. Никита Хабаров дьэрэ болҕойон истэбит. Мэҥэ Хаҥалас аатыттан туста сылдьар. Утарсааччы Айал Карбаканов мас тардыһыыга аан дойду 2014 сыллааҕы чемпиона буолар. Кыайыылааҕа мас тардыһыытыгар дьэ, онно кини кыра ыйааһыҥҥа бастаабыта этэ. Дэрэ. Аа дьо аа көбөргө көйөхөйүн диэн миитини ыҥырабын күндү хапсаҕайа таптааччылар тоҕо диэн оттон манна интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр. Хапсаҕайга эрэ буолбакка, көҥүл тустууга, мас тардыһыытыгар, араас дойдулартан кэлбит убайдарбыт, бырааттарбыт бэйэлэрин тустууларыгар эмиэ аан дойду Нөрө бу А көбүргэ Көһөрбүт тоо тоҕо диэн онтон да интэриэһинэй хапсыһыы буола турар. Никита Аянитов уонна Николай Матананов икки кыайыытын ситистэ доҕоттор биһи ровно көһөрбүтүн кытта дьэ атахтаан баран Николай Матананов оттон эмиэ Саха сирин биир чулуу дэгиттэр спортсмена бөҕөһө Никита Айынтабы кыайда. Өссө төгүл көрүөххэйин. Үрдээшэди переводтаан ма дьэ туора садьайан атаҕаттан харбаан ылан дьэ төрү көтөн бүстэ. Николай Матананов. Дэрэ күөх кыһыл мунуттан тахсан турар манна Сангади Ульзетуев диэн. Утарсааччыта Анатолий Сивцев дьэ эрэ бу интэриэһинэй хапсыһыы Сангади Ульзатуев Саха сиригэр эмиэ кэлэн тустааччы, хапсаҕайдааччы. Олох үчүй бу кини борьба бухы барылдан диэн хапсыһыыга. Опа, дьэ Анатолий Сивцев хоно тоҕо хүрүйдэ бу дьэ. Өрө баһан таһааран Иккис кыайыытын ситистэ Сангади Ульзатуев олох буолуктаах курдук Бурят бөҕөһө дьэ кыайда. Анатолий Сивцев эмиэ бу 15 киилэҕэ биһи эмиэ биир суоттанар уолбутун дьэ кыайда диэн этиэххэ сөп. Атлаһаны көрөбүт. Бэлэмнэнэллэр Иван Алексеевич Леонид Попов. Дьэ онон биһиги ыалдьыттарбыт Тувааттан уонна Бурятияттан кэлбит ыалдьыттарбыт үрдээх күүскэ тута сылдьаллар. Иккилии кыйыны номнуо хуруннулар. Айсен Ефимов Муома биһини битэр уонна Василий Сергин Василий Сергин бииргэ төрөөбүт быраата Юрий манна эмиэ туста сылдьар бу күрэхтэһиигэ биир кыайыылаах биир хотторуулаах. Юрий Сергин дьэ үчүгэйдик анахтыыр бөҕөс буолар. Ити бар. Оо, дьоло. Маны өйдөөн көрдөххө дьэ ис атаҕыттан ылла дии. Иннин атаҕыттан буолбакка ис атаҕыттан ол өссө кырыһыбай оҥорон биэрдэ бу приему. Манныттан эмиэ хатылаан көрүөхпүт. Василий Сергин, Бүлүү. Валентин Ноев, Тимур Николаев, Валентин Ноев Чорочуха, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү, пожалуйста. Бэлэмнэнэллэр Александр Соловьев, Алтан, Борис Романов, Агату. Дөрө, өссө төгүл эмиэ Валентин Ноев Чурапчы. Кини туора Тимур Николаев. Тимур Николаевтан бары көрөн билбит буолуохтааххыт. Тимур Николаев хапсаҕайдан шуба туста сылдьар кэлиҥҥи кэмҥэ сөбүлээн тустар диэххэ сөп. Үөһээ Бүлүү хамаандата дьэ бу 15 килэҕэ күүстээх уолламмыттар диэн эттин эмиэ этиэххэ сөп. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Евгений Алексеев босхолонор свободный. Оо, хана Евгений Алексеев ыарахан ыйааһыҥҥа свободный буолбут эбит. Онон дьэ үһүс эргииргэ Айдын Монгуһу кытта көстөр буолбуттар, доҕоттор. Евгений Алексеев Айдын Монгуһу кытта дьэ үһүс эргииргэ көрсүөҕэ. Андрей Вячеславович, пожалуйста, комментарий кэлэн Тимур Николаев кыайан иһэр. Бастакы эргииргэ Тимур Давид Колесовы охторбута. Валентин Ноев кыһыл муннук чорапчы. Леонид Попов. Тимур оттон бу күүстээх дьарыкка хадьыы полон дьэ объема бар бөҕө булла дии. Объем сүтэрэ сөдөрах. Тимур Николаев дьэ умса тардан истэ. Ыҥырыллаллар Александр Соловьев, Алдан, Борис Романов, Агату. Атылааһына көрүөххэйин доҕоттор бу. Чүй баатыдьа атааран истэ. Б группаҕа ыҥырыллаллар Аял Иванов Дьокуускай куорат Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Сергей Мандаров Өймөкөөн улууһа пожалуйста. Бэлэмнэнэллэр Хайа бу кимнээҕий? Таатта Егор Данилов Александр Соловьев уонна Борис Романов бу уолаттар эбии бастакы эргииргэ көтүтэн биспит көрбөккө хаалбыппыт уолаттар дьэ номнуо бастакы эргиирдэрин ааһаннар үс эргииргэ барыга биир кыайбыттара Борис Романов АГАТУ уонна Кыһыл Мунуктан Александр Соловьев Түргэн спортивный клуб бэйэтэ Алдантан төрүттээбит бу Кыһыл Мунуктан тустар ол Александр Соловьев баалай бэйэтигэр хорунна. Бу көбүөргэ киисээччилэр 10 киилэҕэ диэри биһиги Өтүктүүр басы ветераннарбыт тутусунун аанын биэриэхэ. Айаал Иванов Дьокуускай куорат. Аҕа Республикатын спордун маастара. Бүтүн Саха сиригэр Дьэ, уолаттар. аатыран, аатын ааттата сылдьыбыт. Кииселлэр да кииселлэр. Көбүөр ортотугар эттиниктэһии. О, төбөтүн шөбаты куһан баран, манна умса сылдан баҕарар. Хайыр эбитик. Соловьев бэккэ көмүскэнэр. Ыарахан балаһынньа турар. Билиҥҥи туругунан. Дьэ, манна Романов атаҕын... Кырабай. Быраҕыы буолла, доҕоттор. Борис Романов. Үс эргиргэ эрэлээхтик хаамта. Көрөбүт. Куллаах бурдугу доло. Бырахта. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ Айсен Семенов Уус Алдан, Евгений Горносаев Мирный улууһа. Дьулус Тан Калачев Чурапчы, Дмитрий Павлов Дьокуускай таҕыстылар. 15 килоҕа буолаттар эмиэтин биирдии кыайыылаахтар. Дмитрий Павлов арый опыттаах буолар уолу. Онтон, онтон Дьулус Калачев өттүгэр дьэ кыах уох, оннуттан эдэр эрчим буллаҕа дии. Кэлэ бэтэрэннэрбит хамсаныылара түргэтээтэ, бириэмэлэрэ бүтэн кэллэ. Дии турдахпына дьэрэ опо дьэ үчүй. Өттүктээһин буолла Дьулустаан Калачев дьаатахтата сырытта ол гынан баран дьэттон атаҕын түһэрээт даҕаны харааты утарсааччы төбөтө хаалан хаалбытын көрөн ону куоһан баран гитэн түһэрдэ. Хатылаһана көрдөрүөххэ көрүөххэйин. Евгений Горнасаев Мирный Луга. О, күнү мүтін олох Дьулустан Холошев кene ханырык. Атақтатта куттала балыһын ете манна. Онтон же илиитин араарбыта. Илиитин араадда уонна тута ити хонно ханаттан охсон баран дьэ. Өйсүй. Быраҕыны көрдөрдө. Бу түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Виталий Шишигин, Тааттолуга, Егор Данилов. Эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы доҕоттор. Айсен Семенов Уус Алдан бэйэтэ оттон Өлөөнтөн төрүттээх утарсааччыта Евгений Горностаев. Мирнэй. Айсен Семенов маастарын толорбута. Значогун эрэ ылара хаалан баран сылдьар. Айсен Семеновы эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Саха Республикатын спордун маастарын бу аҕыйах хонуктааҕы тыллан турардаах Окси БКВРга Распределительство Виталий Шишигин. Таатталуха. Биир баалы Айсен Семеневке. Ахсаамыт биир бииргэ буолла. Тенниһи буолла дьэ, доҕоттор. Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Стручков, Намылуха. Эдуард Павлов, Босхолонор, Свободный, Горный район. АКБ бэлэмнэнэллэр Александр Захаров, Дьокуускай куорат Гаврил Чапин, Аммалуха. Дьэ. Биир, биир. Гынан баран Айсен Семенов бүтэһик бааллаах. Онон да кини арый ордук сылдьар. Аны Горностаев дьэ утары атахтаан көрдө. Айсен Семенов бэйэтин дьэ приемуна. Манна саҥа холбонуммут көрөөччүлэргэ эмиэ биһи хатылыыбыт. Бүгүн ыарахан ыйаһыннаах оппо Айсен Семенович атахтаата. Хана көмүскэннэ де Горностаев. Бэккэ көмүскэннэ де. Төбөтүн умста баттаан баран биир эрэ баалы биэрдэ. Бүгүн оттон ыарахан ыйаһыннаахтар киирсэллэр. Аҕа 15 95 уонна 95-тэн үөһэ эр дьоннорго уонна бэтэрээннэргэ 80 90 90-тан үөһэ кыра ыйааһыннар сарсын тусталлар доҕоттор. Сарсын тустуохтара бүгүн оттон бу ыарахан ыйааһыннаахтар ыйааһыннарга финаллар кэннилэриттэн финаллар кэннилэриттэн туох буолуоҕа. Аар Адархан аатын дьэ Илья Кондратьев сырдык аатыгар дьэ сыллата ыытыллар. Быкаберга аҕуһун киилэҕэ бэтэрээннэр А группаны саҕалыырбытын көҥүллээн. Икки бииргэ Айсен Семенов кыайан иһэр. Мүнүүтэ хаалла Оровна. Михаил Дедюкин Таатталуха, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Баһаалыста. Бэлэмнэнэллэр Андрей Васильев Чурапчы, Егор Сунагов Амма. Айсен өссө тугараахтаахта. Манна киниэхэ икки Марианнаах көбүөр төһө таһары эбэтэр суллары. Опа, дьэ, посадкалаан мистэ уонна кубура хороман дьэ таһынна бэйэтэ бэйэтигэр. Айсен Семенов үһүс эргиир диэки эрэллээхтик хардылаата. Уонна да Хаҥалас дьонун сэргэтин аатыттан өссө төгүл Айсен Семеновка мастер үрдүк аатын ылбыккына итиссин эҕэрдэ буолуохтун. Ыҥырыллаллар Александр Захаров, Дьокуускай куорат Туймаада хочотооҕо. Буолуох бэйэтин приемунан. Баһаалыста. Бэлэмнэнэллэр Михаил Сидоров, Горный Луга, Эдуард Кузьмин, Таптолуга. Опа! Михаил Дедюкин, Татталуха. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара Татулуһун биир бастыҥ тарбахха баттанар хапсаҕай Хадыс бэлэхтиэххэйин. Ыҥырыллаллар Андрей Васильев Чурапчы, Егор Сунагов Амма. Эрэ биһин дивизиятан бу. Александр Захаров Дьокуускай. Утарсааччытын Гаврил Чаприны кэтэһэ турар. Александр Захаров Дьокуускай куорат, Гаврил Чаприн Амма улуһа. Бэлэмнэнэллэр Михаил Сидоров, Горный улууһа, Эдуард Кузьмин Таатта. Гаврил Чаплин онтон бэйэтин кэмигэр дьэ ыччат эрдэҕинэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата көҥүл тустууга мэлдьи баар буолара. Оппоо дьэ. Александр Захаров түбүтэлээн көрөр. Захаровка бастакы баал. Александр Захаровка. Өссө балын ылар буолла. Икки нолга буолла. Захаров дьэ. Көбүөр ортотур кэлэн турунан бистэ. Бу Чаприн Ари Ыйааһына тиийбэт курдук быһыылаах этэ. Захаров өндүс даҕаны, халыҥ даҕаны, үрдүк даҕаны дьэ. Егор Сыдаҥа, Аммалуха. Дьонун сэргэтин сэргэхситтэ. Баха болду. Ыҥырырбыт көҥүллээн Марк Барашка, Намуха, Прокопий Петров, Хаҥалас улууһа. Дэ, уолаттар саабаттар. Икки мүнүүтэ өссө да тусталлар. Оо, ханажа. Вертушкаҕа алыһаста Чаприн. Арай табылыы буоллун эрэ диир кыахтаахпыт. Өрүһүйдээҕи диэн опыттаах убайдар киирдилэр. Бөгөбөргө Прокопий Петров баран биллэрбит. Аха Өрөспүүбүлүкэтин биир бастыҥ спортсмена, биир бастыҥ хапсаҕайдьыта. Чаприн ыксаабат. Аты кини бу икки баалы мантан хомуйуо диэн хадара саарбахтыыбын. Ол иһин дьэ сүтэрэрэ оһох охторсуон эрэ наада. Оп. Захаров блин ыксаабат буолла дии кини. Балаһыанньа хаһаайына. Ол да буоллар Прокопий Петров тустарга күүстээҕин диэн опыт наада, күүс наада, сэниэ наада. Jordan сөкүндэ хаалла. Гаврил Чаприн тугун эрэ битей билигин. Захаров рискуйда баҕарбат. Опа! Онно Захаров кыайда. Мен көрдөх олох. Мен туохта мен көрө ох. Александр Захаров. Де. Салгыы үһүс эргиргэ. тустар буолла. А бөлөххө диэххэ. Онон билин бу 15 киллээхтэргэ бүтэһик түмүктүүр хапсыһыы буолуоҕа. Иккис эргиири Михаил Сидоров уонна Эдуард Кузьмин тустуохтара. Дьэ, таҕыстылар. Сидоров, Сидоров маастар. Кузьмин маастар барсыгынан. Кузьмин маастар, Таатта бөҕөһө. Михаил Сидоров Горнай маастарыгар үлэлэһэ сылдьар бөҕөс буолар. Опо, маастар, маастар курдук дьэ. Контратака диэн буолар була дии. Эдуард Кузьмин. Улахан күрэхтэргэ көрбөтөх араатта Эдуард Кузьмины. Уолаттар иккиэн тэбис тэҥҥэ көбүөддэрэр махтанылар. Эмириэн хааста ити. Китен тиэн сразу дьаһуулларын бистэ. Алгы ханна группаларары хаһыс эргиир кэлэрин. Тэриккэ майгыннаатаҕына Андрей Вячеславович баһаалса кэлэннэргэ көрдөһөбүн. Дэ, доҕоттор, 15 килэлэр түмүктээтилэр. Прокопий Петров, Марк Барашков. Тоҕо өрөй! Прокопий Петров! Дьэрэ, Прокопий Петров абытай барыгы көрдөрдө. Марк Барашковы дьэ. Манна үчүгэй баатык ыйынан турдулар үчүгэй баатык дьэ. Хайата. Яғын хайа диэки барар эбит диэннэр. Мар Барашков Б бөлөхө түстэ. Прокопий Петров бастакы эргиргэ эмиэ ким эрэ кыйда да түстэ бөҕөһү кыйбытын курдук өйдүүбүн. Петр Барашкова кыйбыта дии. Дьэ Барашковтары ките утуһу бу кыйталаата. Дэр күннэр билигин буллаҕына бу группаҕа иккис эргииргэ А көбүөргэ. Ыҥырыллаллар Дмитрий Акимов 95 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа. Дмитрий Акимов Үөһэп Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара Александр Винокуров Мэҥэ Хаҥалас баһаалыста. Бэлэмнэнэллэр Владимир Соколов Хаҥалас Дмитрий Нехорука Ньурба. Бу аҕын киллэрбитинэн хапсыларын көрөн биһиэхэйин Васталлах убайдар биирдии кыайыылаах халдьаллар иккиэн Попов уонна Анаппыт. Бу күөх мунуктан тустар бөҕөс аата суола Сэргэн Боотур Анаппыт диэн. Оттон бу хапсаҕайы кэтэн көрөөччүлэр син эмиэ оттон билэ сылдьар буолуоххутун сөп. Утарсааччыта Иван Попов. Таатта. Таатта хамаандатын оттон дьэ ити федерация кубогар иһин атын да күрэхтэһиилэргэ иилээн-саҕалаан илдьэ кэлээччи. Судьялар протоколистар кэлээччилэри баһаалыста кандидатскай суолга. Мүнүүтэ 15 бар, бэтэрэннэр отон 3 мүнүүтэ тусаллар. Бары билэргэ курдук эр дьоннор түттү мүнүүтэ бараллар. Онон ити бэтэрэннэр хапсыылара арыы-арыы тэтимнээх оҕустук Судьи, барааччы. протоколисты, подойдите, пожалуйста, к комментаторскому столу. Дэр аҕыйах туох кэм хаалбыта дьэ Сэргэн Боотур анаппыт. Утарсааччы көбүөр таһыгар чугаһата ыһырта даҕаны кыаллыбата. Иккис холунута баран эрэр дьэ бу. Төбөтүгэр сүнньүгэр күүскэ ноҕуруска биэрэ сатыыр. Тэбэн көрөр алларатан дьэ манна сүрбэ үгүннэ хаалла баалын биэримэн наада. Аны бэйэтэ баал биэрэ сыста. Сулурбата даҕаны таһаата биир баал ыллаҕына кини балаһыанньаттан тахсыан сөп. 12 күннэ хаалла, 10 күндэ. Дэрэ эбитий. Бириэмэтэ бүттэ. Дэрэ Уйбаан Попов дьэ турунан биэстэ. Олох. Уонна салгыы медаль иһин, кыһыл көмүс медаль иһин салгыы тустар бырааптанна. Алгы үһүс курукка бардылар. Билигин баллаҕына Б көбүөргэ Б бөлөх иккис эргииригэр ыҥырыллаллар. Дьулустан Андреев Хаҥалас улууһа, Егор Рожин Хаҥалас улууһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, бэлэмнэнэллэр Петр Пахомов, Горнай, Христофор Христофоров, Таатта. Дьэ, билигин салгыы баран иһэбит. 90 киилэлээх бэтэрээннэргэ Б бөлөх тахсыахтара. Дьулустан Андреев дьэ утарсааччытын кэтэһэн олорор. Хаҥалас бөҕөһө бэйэтэ улахан антан сылдьар. Утарсааччыта Егор Орожин Хаҥалас. Бу уолаттар биирдии хотурлаахтар диэн билэбит биһи. Б бөлөхтөр. Онон дьоттон икки көбүөрүнэн Б бөлөх бөҕөстөрө туста сылдьаллар. Яманаттан көрүөххэйин кырдык Руслан Андреев, Егор Рожин. Б бөлөхтөр бу кэнниттэн Петр Пахомов, Горнай уонна Христофор Христофоров тустуохтара. Ол кэннэ А бөлөхтөр. Зона Дмитрий Павлович Урунна Дмитрий Нехалуков. Время түмүгүнэн кыайыыны Дмитрий Нехаруков. Ыҥырылалар Александр Алексеев Бүлүү, Игорь Ефимов Томпо. БКБ-га кыайыыны кимһитистэй судья баалыста бэллэрэрэ Чулустан Ду, Егор Ду. Егор. Сөп. Ыҥырылалар Петр Пахомов, Горный Луха, Христофор Христофоров, Таатта. Дэр АКБ-га Раскайыны Александр Алексеев, Бүлүү. Ыҥырыллаллар Байбон Николаев, Кэбээйи улууһа уонна Яков Сивцев, Мэҥэ Хаҥалас. Бөкөҥөргө киирдилэр Петр Пахомов уонна Христофор Христофоров. Бөбөлөх Аркадий Потапов Таатта Алхимов свободный. Павел Николаев, Кэбээйи Уһа, ыраас кыайыыны Алексей Шадричевский свободный. Алгебрдыбыт иккис курукка А группа 95 киилэҕэ дылы эр дьонно ыҥырыллаллар Владимир Тимофеев, Мирный Луга Станислав Степанов, Үөһээ Бүлүү, пожалуйста. Бэлэмнэнэллэр Петр Тимофеев, Хаҥалас, Айсен Кабирин, Уус Алдан. Саха Республикатын спордун маастара Таатта улууһун бэйэтин бастыҥ Кытай бириэмэлэри бүттэ. Бириэмэ түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Христофор Христофоров ытыстыыр бэлэхтиэхэй. Эрдэ түмүк хоту билигин былаана Аркадий Потапов Таатта улууһа свободнай босхолонно салгыы барда. Билигин буоллаҕына тоҕуһун киилэҕэ дылы бүтэһиннэрбит А группаларын саҕалыырбытын көҥүлэ. Ыҥырыллар Пахомов Мерсиас Амма улууһа. Өрө күндү көрөөччүлэр бу көбүөргэ билигин тоҕуһун килини үктүүр бэтэрээннэргэ А бөлөхтөр тахсыахтара. Мерсияс Пахомов кыһыл мунуктан тахсан эрэр. Утарсааччыта Клим Иванов. Эрэ биир интэриэһинэй хапсыһыы. Эмиэ күтэр эдэрчи бэтэрээннэр буолаллар бу. Маны этэр буоллаххына Онтон Мерсияс Пахомов диэн оттон бэйэтин кэмигэр дьэ күүстээх хапсаҕа дьиэтэ. Уонна Мерсияс Пахомов ону таһынан өссө туох этэ. Дыгын оонньуулара кэлин дьэ кыттар этэ, үрдээх дэгиттэр. Олох быһыы таһаа. Опа! Маны Климовна биир баалылла. О! Мас татардыһар этэ. Дьэ эмиэ дэгиттэр биир Амматтан төрүттээх. Амма эмиһиттэн сылдьар. Дьэрэ Мирсияһы атахтаата Клим Иванов онно охтордо дьэрэ двойка где двойка Клим Иванов. Опа! Дьэ барда. Оп! Клим Иванов дьэ. Клим Грегорскай дьэ фирменная двойкатын көрдөрдө. Эмиэ сэргэхситтэ. Иккис кыайыытын сурунна. Уонна дьэ полуфинал диэки хардылаата Клим Иванов. Бөкөлөргө ыҥырыллыбыт көҥүллээн Платон Савинов, Үөһээ Бүлүү. Мин Мерсиас Пахомов хайдах эрэ манна баһыйа тутуо диэн санаабытым арыы алҕаһаабыт эбиппин доҕоттор өссө төгүл көрүөххэйин дьэ манна сразу тута камераны була түстэ онно дьэ двойкатын оҥорор буол Клим Иванов дьэ эмиэ сэргэхситтэ биһигитини Дөрө, салгыы кимнээх тусталларый диир эбит буоллахха 90 киилэ А бөлөхтөр Балытын Саамынап Үөһээ Бүлүү спорт маастара утарсааччыта Василий Сипсев Уус Алдан. Дөрө, интириэһинэй туохтаах эбит, татуировкалаах эбит дьэ. Скорпион. Уруһуйдаах түһүгэр. Василий Сивцевкэ. Василий Скорпион Сивцев. Да, диэхэ сөбө буолуо. Онтон дьэ кини утарсаачта Саха Эрин аатырбыт хапсаҕайдьыта Былатын Саабынап. Эдэр бэтэрээн буолар Былатын Саабынап 83 сыллаах бөҕөс буолар. Быйыл саҥа бэтэрээннэргэ таҕыста. Онон дьэ Василий Сивцев дьэ үчүгэй утарсыы оҕоро сылдьар улахан маастары кытта. Василий Сивцев олох кэннин эргиллэн хайыһар. Бириэмэтин көрөр. Бириэмэтэ өссө ыраах. Мүнүүтэ сүрбэ баар. Бэтэрээннэргэ бу тустуу аҥарын аҥара буолар. Үс мүнүүтэ хапсыһаллар. Бэтэрээннэр. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ А көбүөргэ дьэ 95 киилэлээх эр дьоннор А бөлөхтөрө саҕалаабыттар. Балытын саҕанып ханна да ыксаабат, кини хапсыһыыны кыайан иһэр. Баһылаан көҕүлээн иһэр. Петр Тимофеев, Айсен Капери, Хаҥалас Уус-Алдан. Дьэ 18 секунда хаалла. Василий Сивцев киирэр да киирэр. Атаҕынан тэбэн көрөр. Атахха ыстанан көрөр. Бириэмэтин өссө төгүл көрөр. Кырдьык тыл хэттим үтэ хаалла. Секунда хаалла дуу диир уонна дьэ. Бырахсан көрүөххэ баар этэ манна. Болотун саамынап турар. Таас курдук турар дьэ. Уонна дьэ Болотун саамынап иккис кыйытын ситистэ. Уочараттаах кыйытын диэхэйин. Аныгыскы эргииргэ кини Клим Грегоры кытта тахсыаҕа. Болотун саамынап кыйда. Платон Саввин. Махтал. Ыҥырыллаллар Юрий Константинов, Нижний Луган. Биһи бу А Б көбөрбүтүгэр хаалыаххайын тоҕо диэн биир эмиэ биир сытыы хапсыһыы буолуоҕа. Дьэ көбөргө тахсан эрэллэр. Кыһыл муннуктан Юрий Константинов спорт маастара. Кини утары Федор Данилов Үөһээ Бүлүү эмиэ спорт маастара, эмиэ биир эдэр бэтэрээн. Дьэ, ол кэмҥэ Петр Тимофеев хотторон Айсен Копырины дьэ тэбэн түһэрдэ уонна дьэ аҕыйах сөкүндэ хаалбытын кэннэ тыына тистэ. Опа, дьэ. Федор Данилов дьэ уочараттаах иккис кыйытын этистэ уонна сыыспат буоллахпына тоҕуһун киилэҕэ бэтэрээннэргэ финалга таҕыста доҕоттор. Тоҕо диэн манна алта буолан хаалбыттар этэ. Алта киһи, онтон дьэ полуфиналга Клим Иванов уонна Балатын Саанов кисиэхтэрэ кинилэри финалга кэтэһиэҕэ Федор Данилов. Алексей Кононов, Аммалуха, приглашается Муксум Курвесурен, Монголия. Ковер Б. Дьэ, билигин интэриэһинэй киирсиилэр буолаллар. А көбүөргэ 95 киилэ кыдылы көҕүстэр. Б көбүөргэ 90-тан үөһэ көҕүстэр. Владимир Федоров уонна Дьулус Попов. Ова, Дьулус Попов! Тоҕо хүрэй, тоҕо бэрдэй доҕоттор. Владимир Федоров дьэ бэйэтин ал хабаатыгар дьэ ылаһатаабытын онно киирэн биэрбэтэ дьэ. Федор Дьулус Попов уонна Владимир Федорова дьэ бу бөлөххө түһэрдэ. Бу 95 килоҕа дьэ А бөлөхтөр туста сылдьаллар. Хатлааһыны көрүөххэйин. Ити хонноҕун аныттан дьэ ылан баран эргитэн биэстэ. Нашему другу из Монголии Мунсуну Пырырсану желаем удачи. Спасибо. Нөрө билигин А көбөргө ыҥырыллахтара. Ариан Гоголев уонна Анатолий Скрябин ыҥырыллахтара. Степан Гаврильев Хагалас. Пожалуйста. Василий Винокуров. Свободный. Дөрөбүй бары боҕомто А көбөргө маннаттан. Анатолий Скрябин киохунуттан бу бэйэтэ төмөйө хаҥалас Скрябин шортига Уус Алдан диэн суруктаабыт суруктаах. Бэлэмнэнэллэр Николай Николаев, Тихон Иванов. Онно Ариан Гоголев, Нам. Скрябин маастарга чугаһатан баран буолтаах. Ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ эмиэ биир сытыы хапсыһыы буолар эбит. Александр Урмин Степан Гаврильев дьэ бу уолаттар кэлин сылларга ыарахан ыйааһыҥҥа элбэхтэ көрсөн тураллар. Оттон мин сыыспат булахпа дьэ Румин кыайа сылдьар. Ол гынан баран дьэ кытаанах киирсии буолар буолуо диэн эмиэ сабаҕалыыбыт. Дьэ бу 95 килоҕа Ариан Гоголев уонна Анатолий Скрябин биирдии кыайыылаахтар. Уолаттар бу иккис эргиирдэрэ сылдьаллар. Бу эргиир кэннэ 5 буолан халахтара 95 килоҕа. Ол курдук Станислав Степанов, Петр Тимофеев, Дьулустан Попов номнуо үһүс эргииргэ сылдьаллар. Бу кэннэ Николай Николаев уонна Тихон Иванов тустуохтара. 95 килоҕа. Онон балаһыанньа оннук. Нера Степан Гаврильев. Александр Румин. Ромин Степан Гаврильев кыйда. Оп, дьөрө манна көрөр. Ариан Гоголев. Василий Винокуров, Донор Дьокуускай куораттан свободный, алгыы Билигин былаана Б түһүлгэҕэ Б бөлөххө үһүс эргиири хаҕылыыбытын көҥүлэ. Эр дьоннорго 95 киилэттэн үөһэ приглашаются Жанболат Магзумов, Казахстан, Роман Нестеров, Амгинский район. Готовится. Васильев Тимур Нюрбинский улус, Андрей Аронов Агатур. Бириэмэ өссө дараах хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэттэн арыы. Элбэх хаалы оу, дьэ бу күүскэ да Обо, дьэ маны дьоҥҥо баран түстүлэр. Оонньор туох да буолбатын диэн эрэнэ халы хайын. Аны дьэ көрөөччүлэргэ баран түстүлэр. Дьэ, Анатолий Скрябин үһүс эргииргэ эрэллээхтик хардылата Ариан Гоголева дьэ үчүгэй буолта атахтаан баран дьэ көбүөр ортотуттан саҕалаабыт буолан дьэ судья свистоктаабата. Онон дьэ Анатолий Скрябин бу ырыыга дьэ табыллан эрэр курдук үстэһиллибит кини ыалдьааччылара. Ити түргэннээн истэ. Онно дьэ ол трибуна диэки. Контратака диэн бу буолар. Үчүгэй хапсыы буолар билин. Николай Николаев Саха Эрин чемпиона. Саха Эрин чемпионатын Ар Дархана Элбэх түһүлгэ кыайыылаахтара, элбэх түһүлгэ ар адарханнара ол быһыгар бу аҕыйах сыллааҕыта кини Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ бастыһыдьыбыта Аар Дархан бу аатын сүгэн утарсааччыта Тихон Иванов. Үөһээ Бүлүү Тамалакаан. Ытыс бэлэхтиэхин ыҥырыллаллар Тимур Васильев, Ньурба улууһа, Андрей Аронов, Агату. Бэлэмнэнэллэр Александр Абрамов Мирнэй, Эрчим Максимов Уус Алдан. Манна төһөтүн даҕаны фаворитынан Николай Николаев ааттаммытын иһин Тихон Иванов дьэ күүс-уох баар уола дииллэр. Тутуһан көрбүт суох олорон оттон дьэ уолаттар этэллэринэн дьэ Тихон Иванов дьэ олох дьиннээх саха бухатыыра. Николай Николаевы бары бэркэ бэлэҕит. Истэ көрө сылдьабыт. Бүлүү хамаандатын уонна Чурапчытааҕы физкультурнай институт хамаандатын манна көмүскүү сылдьар. Андрей Аронов Агату. Күөх муннуктан Б түһүлгэҕэ. Бириэмэтэ ааҕын диэн судья көрдөһөр. Андрей Аронов Агату. Ыксатын эрэ уолу баһаалыстан бэлэмнэнэллэр Александр Абрамов, Эрчим Максимов. Бу кэннэ О, баадьары атаҕын булла эмиэ ити. Бу иннинэ Анатолий Скрябин кыйбытын курдук дьары хандаҕара контратакаҕа түбэһиннэрэн атахтаата. Николай Николаев иккис кыйытын сурунна. Николай Николаев халқы киириэҕэ өссө көрүөхпүт. Билигин буоллаҕына Б группа үһүс круг ковер А. Көрөбүт диэри. Аһыллан биэрбитигэр ону дуккумакка Николай Николаев дьэ. Алексей Воровский Кэбээйи. Пожалуйста. 15 келелер. Оп. Тимур Васильев, Ньурбалуха. Халгыы кыралалар Александр Абрамов Мирный улууһа, Эрчим Максимов Уус Алдан улууһа. 15 килэлэр үһүс эргиирдэрэ бу бөлөхтөр күөх муннукта муннукка тахсан турар. Дьэ, Алексей Уваровскай Кэбээйи Мастаҕаттан сылдьар. Саха сирин оттон билин сулуһа, спортун сулуһа диэххэ сөп. Бу Алексей Уваровскай дьэ билэр, билбэт спорду арыы кыратык одомоотор киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Ковер А. Время. Маннаттан бу Вячеслав Ноговицыны кэтэһэбит. Вячеслав Ноговицын бар дуу, хуох дуу. Бар эбит. Оннуттан таҕаан олорто сылдьар. Онон дьон билин Алексей Уваровскай тустарын хайаата да көрүөхпүт доҕоттор. Чугастан көрүөххэ сөп. Алексей Уваровскай дьэ бу. Дьэ бүгүн даҕаны кырдьык алдьархай улахан ыйааһыннаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Кыра Утарсааччыта таҕыста. Вячеслав Ноговицын Намтан сылдьар. Онно көрүөхпүт. Илэ харахпытынан хайдах курдук быраҕыссалларын чэпчэки уолаттары көрүөхпүт. Дьэ бүгүн ыйааһыннаах уолаттар. Бу 85 килэҕэ Б бөлөхтөр биирдии хотурулаах уолаттар. Биирдии кыайыы, биирдии хотуруу. Оттон бу бу бөлөхтөртөн биир эрэ бөҕөс үһүс миэстэни ылыаҕа. О, Алексей Уваровскай Оҕолор бу дьыл ыстанан киирдэ. Кыҥаан, кыҥаан, кэтээн, кэтээн баран дьэ. Алексей Уваровскай кырыабай кыайыыны дьэ ситистэ, доҕоттор. Хатылааһыны көрөргө өссө буолуохтаах. Манна дьэ бытаардан ин көрдө, көрдө, көрдө. Уна төбөттөн эмэрийэн баран төлө көтөн бистэ. Николай Борисов уонна Петр Соловьев таҕыстылар 85 килэҕэ. Эмиэ. Буолатар эт саастыы буолуохтаахтар эдэрдэр. Петр Соловьев Федерация Кубогар Чурапчы чиэһин көмүскээччи эр дьоҥҥо Тааттаҕа ытыллыбыт 221 сыллаахха оннук этэ. Николай Борисов үөһээ Дьааҥыттан тустубута. Былырыын Эмэйэ Хаҥаласка Федерация Кубогар. Оппу дьэрэ ыарахан балыһына түһэннэр ама дьэ даҕара балытын Саввинов курдук хамсанан ылла. Уонна Петр Соловьеву дьэ баһыйа тутта. Николай Борисов салгыы тустар быраабы эмиэ ылла. Онон токинниаҕа эмиэ хайын күндү доҕоттор. Юрий Сергин таҕыста. Уонна Айсен Ефимов Муома. Хаҥалас хапсаайа. Сүрбэ алтыс төгүлүн ыытылла турар. Покровскайга. Асын кыра яһанар тустуохтара 57, 65, 75 дьонно өссө сытыы интэриэһинэй хапсыһыылар буолуохтара. Арыы хамсаныы түргэттэн биэриэ, бырахсыылар элбээн биэриэхтэрэ. Ол саарбахтаммат. Данил Иванович Чобай переводтан көрөр бу көбөргө. Бини бүтэ Юрий Сергин Асан иккин олга эрэллээхтик кыайан киниэхэ кыйытыгар биир эрэ баллнады. Онтон дьэ утарсааччыта Айсен Ефимов. Айсен Ефимов бу иннинэ Василий Сергиҥҥэ хотторон эбит буоллаҕына билигин аны кини быраатын кытта Юрий кытта киирсэ Даниил Иванов Ыҥырыллаллар Антон Кэрэтин Мэҥэ Хаҥалас, Александр Хадыйа Таатта улууһа. Иккиэн бөҕөстөр Саха Республикатын спордун маастардара буолаллар, онон билигин битва мастеров буолар. Быгырыга. Ханна да ыксаабаттар, олох биир да атака, попытка да суох курдук. Көбүөрү тотор, пока гайды хаама сылдьаллар. Бириэмэ түмүктэнэрин кэтэһэллэр баһылаах. Оннуттан Сергин өттүттэн этэр буолаха кини тиэтийэрэ суох. Ахсаан икки нолу кыайан иһэр киһи улаханнык рискуйдуу. Барбата буолуо уол иһинтэн дьыбы Айсен Ефимов атакалары кэтэһэр диэхайын. Кэтэһэр уонна маныыр. Арсен Ефимов күүтэлээн көрөр, хонно ханныгар үлэлиир, алларааттан үлэлиир. Дьэ, атааканы барытын боруобалаһытыр даҕаны Хүннүттэн дьэ үлэлиир. Пока Юрий Сергин барытын көрөр, хонтуруолуур курдук. Биир да баалы өссө биэриэн сөп. Кини ону Кини куттала суох. Юрий Сергин кыайан итистэ, доҕоттор. Уонна то билин сыыйа баайы б көбүөргэ көһүөхпүт тоҕо диэн онно, тоҕо диэн онно. Ыарахан ыйааһыннаахтарга А бөлөхтөр тахсыахтара Евгений Алексеев уонна Айдын Монгуш киирсиэхтээхтэр, доҕоттор. Кини утары көх мунуктан Айсен Батуя, Киргиз, Ол кэмҥэ бу биирдии хотуруулаах уолаттар Антон Корякин Кыһыл Мунуктан уонна Александр Халыев туста сылдьаллар. Уолаттар ханна да ыксаабаттар. Оппо, дьэ халыйа батаакалаан көрөр. Оу, Антон Корякин дьэ. Антон Корякин дьэ. Александр Халыевы күрэхтэһииттэн туоратта. Онтон дьэ ити маны өйдүөххэ сөп. Тоҕо диэтэ Александр Халыев кини өр кэмҥэ тустубакка сырытта, өр кэмҥэ күрэхтэспэккэ сырытта. Оннуттан биричиинэтэ өйдөөх убаастанар биричиинэ кини дойду чиэһин көмүскүһүйдүбүтэ. Дьэрэ Давыд Колесов ол кэмҥэ ол кэмҥэ дьатахтаата Айсен Ботуевы. Бу хапсыһыы опа мүччү туттара мистэ маннык хапсыһыы бу хапсыһыы Дыгын оонньууларыгар буолбут буолуон сөп бэйэлэрин кытта көрүстэхтэрэ дии. Хайаатар даҕаны. Онон дьэ Дыгын оонньуутун уровеннаах, таһымнаах киирсии бара турар. Давыд Колесов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Айсен Ботуев. Ханна да ырааппаппыт. Тоҕо диэн сотору кэминэн, сотору кэминэн отонно биһи хайаан да көрдөрүөхпүт. Евгений Алексеев уонна Айдын Монгош киирсиэхтэрэ. Ну, для наших телезрителей скажем, что в категории свыше 95 килограммов в третьем круге через некоторое время, через пару схваток, встретятся Айдын Монгуш и Евгений Алексеев. Ол хапсыһыны дьэ. Тываалар даҕаны, сахалар даҕаны бары кэтиир буолуохтаахтар. Инник хапсыһыылары этээччилэр эрдэ оҕус көрсүбүттэрин дьэ. Оо, Давыд Колосов дьэ бэйэтин приемунан таптыыр албаһынан тэбэн түһэрдэ. Ону эрэ кэтэһээччи курдук ити тэбиитинэн дьэ киниэхэ бу ити хапсаҕайга аһатар албаһа сылдьар Давыдка. Атахха киирбитин мана ити ис өттүттэн тас өттүттэн дьэ олуйан тэбэн түһэрэр. Юрий Заболоцкий, Томполуха, Константин Кириллин, Хаҥалас. Бүгүҥҥү айаан Турукаана Премьер Максим Каратаев Кэбээйи исээдаллар. Уолаттар миэстэлэртэн үһээннэр. Максим Каратаев! Максим Каратаев Айял Карбакановы бараҕан түһэрдэ. Алексеев Иван, Бүлүү улууһа, Свободный босхолонор алгыы барар. Дьэ доҕоттор, саамай күтүлэх хапсыһыбыт кэллэ. Дьэр, өрөйбүт, өрөйбүт. Эбилин саҥатан холбоом. Мастер спорта Республики Саха-Якутия. Встречайте, Айдын Монгуш! Республика Тыва. Дьэрэ, бу уолаттар үһүс эргииргэ көрсөн эрэллэр. Кыһыл мунуттан былырыыҥҥы уонна эллэрэ халлааҥҥа Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Евгений Алексеев күөх муннуктан Тыва аатырбыт бөҕөһө Россия, Европа сумо тустуутугар чемпиона Наадам диэн Тываҕа ыытыллар биир саамай улахан дьэ тэрээһиннэрин күрэхтэһиилэрин Хореш тустууга икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа ол Наадамҥа үс сүүстэн тахса бөҕөс биир ыйааһыҥҥа муҥутуур ыйааһыҥҥа тусталлар. Ону иккитэ кыайа дьуус бу Айдын Монгуш буолар. Борец слон диэн титуллаах ол ототтон муҥутуур титул. Бу иннинэ Борец Лев диэн этэ, билин Борец Слон диэн үрдээн биэрбитэ. Былырыын 2022 сыллаахха киһин кыайан турардаах эбит. Айдын Монгуш. Так, бастакы бал Евгений Алексеевка. Бу хапсыһыны элбэх киһи республика араас мунуктарынан дьэ көрө истэ олорор буолуохтаахтар. Теневой финал да диэххэ сөп. Оо, дьэ, онон манна саамай биир бииргэ буолла. Биир бииргэ буолла. Биримэ өтөрө сатараах. Скрытый финал, теневой финал диэн этээччилэр атын бу атын бөҕөстөрү улаханнык умсулаабакка эттэххэ. Ыйааһыннарынан көрдөххө, хайдах эбитэ буолла? Хайалара элбэҕи үктүүрүн билбэтим. Арыы тэҥ соҕустар баһылаах биһи киһибит арыы халыҥ курдук. Онтон дьэ Айдын Монгуш уонча сантиметрынан өндөс курдук көстөр. Тустууга эмиэ маастар, иккиэн маастардар көҥүл тустууга. Бириэмэ баран иһэр, балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Женя манна хайдах гынан хамсатабыт. Атахтааччы Алексеев. Үчүгэй баатыр. Көбүөр таһар сумайыһы. Оба кэллэ! Ити албас кэтэспиппит Евгенийтан онно дьэ туоратта Айдын Монгоһу атахха киирбитэ буолан туора охтон тахсан хаалла. Бу албаһынан дьэ Юрий Старостин, Сэмэн Сэмэнэп. Онтон уонна бу Евгений Алексеев бэйэтэ даҕаны сөбүлээн туттааччы, кини да утары ити албаһы туттааччылар. Ону дьэ бэлэмнээн киирбитэбит Евгений Алексеев. Эҕэрдэлээн биһиэхэ билин дьэ хатылааһыны хайаан да көрүөхпүт, доҕоттор. Көрөбүт оннуттан Евгений Алексеев Көрөбүт уонна дьэ атааран бистэ, тайанан бистэ, Айдын Монгуш. Дьэ өссө биир кытаанах хапсыһыы буолар. Сайын Бэлек Тюлюш эмиэ борец слон Чаан Моге диэн титуллаах утарсааччыбыт. Утарсааччыта Эдуард Максимов. Саха уола. Саха бухатыыра диэхэйин. Дьэ, Эдуард тугу бэлэмнээн киирбит эбитий? Эдуард атахтааччы. Атахтыы тяж буолар. Бэйэ-бэйэлэрин балар оттон хайдах даҕаны киирсэ иликтэр, билсибэттэр буолуохтаахтар. Эмиэ Наадам диэн улахан күрэхтэһиилэрин, тувиннар күрэхтэһиилэрин икки төгүлээх кыайыылааҕа буолар. Сайын Белек Түлүш диэн. Дьэрэ, бастакы баалы Эдуард Максимовка Худия арбитр биэрдэ. Эдуард Максимов күөх муннуктан туста сылдьар. Антон манна иккиэн хайдах эрэ дьэ Тугиннар эмиэттэн бу аймахтарбыт, урааҥхайдар. Сахаларга эмиэ дьүһүннэринэн модулларын сүрдээҕин майгынныыллар. Киһи улаханнык араарбат. Дьэ эрэ бу суума албастык приемнара баран эрэллэр курдук. Манна дьэ хайыр эбитий? Ох, дьэ, Эдуард Максимов баалын биэрбэтэ этэ. Баалын биэрбэтэ, тулуста. О, бу күн эмиэ бу киси булар эбит доҕоттор. Бэлэмнэнэллэр Никита Хабаров уонна Максим Толмачев диэн этилэр. Оттон дьэ, кырдьык этэргэ бу ыарахан яһаҥҥа Үчүгэйтэн үчүгэй, күүстээхтэн күүстээхтэр хаалбыттар эбит. Леонид Попов бу ыйааһыҥҥа сэттис киһинэн сынньана олорор. Оппо, дьэрэ. Сайын Балек Телюш биир баалы бэйэтин туһатар сорунна. Ахсааммыт биир-бииргэ балтара мүнүүтэ хаалла. Эмиэ хайдах эрэ Евгений Алексеев уонна Айдын Монгуш сценарийдарынан баран эрэр дуо хайдах дуу? Эдуард дьэ эдэркээн бөҕөс тугу толкуйдуур эбитий? Маннаттан бу киисэ анньыһа сылдьа бириэмэтэ дьэ төбө үлэтэ күүскэ бара турар буолуохтаах. Олуйсан көрөллөр. Саян Балек Түлүш 38 саастаах эбит. Эдуард Максимов сааһа хас эбитэ буолла? Сүрбэ иккитэ, сүрбэ үһэ буолуо диэн сабаҕалыыбын. Оба дьэрэ манна ахсаан икки бииргэ буолла, икки бииргэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Сүүрбэ биэс секүндэ. Манна тахсымын наада, Эдуард тахсымын наада, таҕыстыбыт эбитэбит. Бырахсыан баҕарар. Оп! Так. Победу одержал Саин Бөлек Тюлюш. Республика Тыва диэхэ. Манна хатылаһаны көрүөхпүт эмиэ. Бу балаһыанньаны көрүөххэйин. Бу. Дьэ үчүгдүк. Бүтэһик түгэҥҥэ бары куду буолан иһэн дьэ. Леонид Попов свободный. Дальше. Дьэ, өссө кытаанах киси кэллэ эмиэ. Никита Хабаров республика хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга чемпиона. Кини утары Максим Толмачев. Максим Толмачев оттон Дьокуускай куорат чемпиона буолар хапсаҕайга. Хапсаҕайдаан тустарын отто көрөбүт сэдэх соҕус буолааччы. Улахан бырааһынтарга туста диэххэ Максим. Андрей Вячеславович Бардалахана Чугаарова, пожалуйста, главный тренер и главный судья турнира. Бастакы балл Никита Хабаровка. Никита Хабаров Мэҥэ Хаҥаласка көспүт. Аты көспүт буолуо да. Билиҥҥи аты кэмҥэ инник спортсменнар. Үчүгэй спортсменнары дьэ ылыы бар. Суол. Онон дьэ Никита Хабаров мантан антах Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр. Бэйэтэ Муоматтан төрүттээх. Дьокуускай куораттан туста сылдьыбыта. Биир кэм Ньурбаттан туста сылдьыбыта. Муоматтан да тустааччы, онтон дьэ билин дьэ аны кини Мэҥэ Хаҥалас буолбут. Бэйэтин бырааба ол, онно ким да тоҕо көстүн диэн сири-хара ханньар. Бырааба суох, бэйэтэ билэр. Онон мэҥэлэр да күүстээх уолламмыттар диэн эҕэрдэлээн эрэ биһэр кыахтаахпыт биһи. Ыарахан ыйааһыҥҥа. Бу уол дьэ федерация кубогар диэн дьэ бүтэһик хапсыһыыларга ахсаан тэҥ-тэҥҥэ аҕыс-аҕыска иһин турдаана дьэ быһаарар уолу ылбыттар диэн көрөбүн. Момская стена диэн тустууну таптааччылар Никитаны үчүгэй баатык эти ааттыыллар. Тоҕо диэн баалын биэрэн баран или устанан бу кинини дьэ Күбүөр төһөр анньар. Үрдэ уустук ону кини Никита Хабаровы оннооҕор оттон Кавказ ааттаахтара дьэ баал баалларын нэһиилэ дьэ ылар ылбат түгэннэрэ баар буолааччы. О да, Максим атахтаан көрөр, дьэ атахтаан киирбитин дьэ хаалларан бистэ. Уонна манна туох буолар эбитий? Бириэмэ баран иһэр. Тустууга стойка диэн буолбат манна. Төһө бара туруохтарын сөп. 35 секунда хаалла. Никита Хабаров турбутун курдук турар. Максим Толмачевку Никита Хабаров 13 секунда Никита турар, Максим атахха киирэн баҕарар. Өссө киирэн баҕарар, үһүстэн төхтөрүйэр. Төрдүстэн киирэн көрөр, дьэ бэккэ хамсатта. Хайыр эбит, о. Аха, аха, дьэрэх, биримэни көрөбүт, биримэни көрөбүт. Успейдабата, о, дьэ, Никита Хабара, дьэ, Муома хайата. Тулуйда. Дьэ, Никита Хабаров Максим Толмачеву абаһы тутта. Дьэ, билигин кимнээх тахсаллар эбитий? Манна бу бу көбүөргэ көтө балаһыанньа буола турар эбит. Никита Хабаров дьэ. Көрөбүт. Оттон манна Максим Толмачевка хайхайхар өһөп киниттэн бириэмэ аҕыйах хаалбытын кэннэ туран хаалбакка туох баарынан дьэ түһүнэ атаата Никита Хабаров дьэ баһын быһа илгистэр ыксата сырытта диир быһалаах. Дьэрэ. Кимнээх ыарахан ыйааһыҥҥа хааллылар диэн өссө тугур билиһиннэриэхэй иннэ полуфиналистар билиннилэр ыарахан ыйааһыҥҥа Леонид Попов, Алексеев Евгений кичэхтэрэ Леонид Попов, Евгений Алексеев уонна Сайын Бэлек Төлүш Никита Хабаров полуфинал буолуоҕа. Бу баһаалыста эрдэттэн киирэн миэстэҕитин булаарын ровно үс чааска хаҥас өттүттэн площадканы кыратык Онтон биһиэхэ А көбүөргэ манна мөкүөрдээх балаһыанньа буолбут Никита Аянитов уонна Саскалан Данилов дьэ бырахсыыларыгар иккиэн кыайдыбыт диэннэр тураллар. Манна Саскалан Даниловка кыайыыны биэрдилэр. Саскалан Данилов салгыы бронза медаль иһин тустар быраабы ылла. Билигин буллаҕына А көбүөрү түмүктээн бараммыт үс чаас сырдылы перерывка ыҥырабыт барыгытын билигин А көбүөргө киирэллэр Анатолий Сивцев, Айсен Ефимов. Бэлэмнэнэллэр Валентин Ноев, Александр Соловьев, Дмитрий Павлов, Евгений Горнасаев, Гавриил Чаприн, Михаил Сидоров. Эрэ, кыһыл мунуктан Анатолий Сивцев Чурапчы. Күөх мунуктан Айсен Ефимов Муома. Айсен Ефимов дьэ бэккэ туста сылдьар. Диэххайын. Сивцев Анатолий Бунина Сангади Ульзитоевка хоторбута. Республикаҕа ыытыллар араас таһымнаах турнирдарга кыттан кыайыы өрөгөйүн алтаһай куратаах Анатолий Сивцев, Айсен Ефимов, Муома. Киирсэ сылдьаллар дьэ. Биир баалы бэйэтигэр ылла Анатолий Сивцев. Дьэрэ, атахтаата Ефимов дьэрэ. Айырыбыти. Оу! Анатолий Сивцев дьэ, эти халбаһа эмиэ сөбүлээн тутта сылдьар буола сылдьар кэлин. Ыҥырыллаллар Валентин Ноев, Чурапчы Александр Соловьев, Алдан, спортивный клуб Түргэн. Көрөбүт. Атахтатан туран олох эрэллээхтик кыйда дии. Тоҕо Кырыһыбай дьэ. Хамсаныы буолла. Салгыы А көбүөрү көрөбүт. Б көбүөргэ тохтобул буолла доҕоттор. Үс чааска дылы. Б көбүөргэ тохтобул. То билин биһини битер Валентин Ноев Чурапчы уонна Александр Соловьев таҕыстылар. Александр Соловьев дьэ бу үс эргииргэ туста сылдьар. Хадара быһыта таһата көрдөхө хапсаҕайдьы куту буотах гынан баран дьэ киниттэн дьэ ити түргэн спортивный клубка кэлэн эрчиллэҕэ сылдьар эбит. Оннуттан бу атахтатан туран Прокопий Петров киниэхэ албастары үөрэппитэ буолуо көрүөхпүт хайдах тустарын атаҕын бэркэ көмүскэнэ сылдьар гынан баран дьэ опа Валентин Ноев дьэ раз кыйыны ситистэ. Икки хапсыы хаалла. Б. А көбүөрү көрөрбүт. Ол кэннэ үс чааска дылы күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыыта дылы тохтобул буолуоҕа. Кимнээх тахсан эрэллэрий? Дмитрий Павлов, Дьокуускай куорат уонна Евгений Горностаев. Онтон биһи бу Валентин Ноев дьэ атахха хайдах курдук киирбитин көрөн аһардыбыт. Дмитрий Павлов бэккэ туста сылдьар көрдөхпүнэ. Оо, манна дьэ бу. Сүнньүн туттар. Быччыгы быһа барда да хайдах дуу. Бэйэтэ бэйэтин массажтыыр үчүгэй баатык дьэ. Бэйэтэ бу медбратынан үлэлиир Дмитрий Павлов. Үрдээх ити медбрат диэн уопсай балыыһа ити үлэтигэр медицинаҕа наада буолар, инник күүстээх-уохтаах быһаарсар кытаанах ньиэрбэлээх дьоннор бастакы көмөнү оҥорор дьоҥҥо наада буолаллар. Онон дьэ кини эппиэттээх оннуттан үрдээх наадалаах үлэҕэ үлэлии сылдьарыттан биһи эмиэ көрө-истэ махтайабыт. Бу көбүөргэ тохтобул буолла үс чааска дылы. Онтон манна биһи иннибитигэр аа көбүөргэ маны ааҕан туран икки хапсыһыы көрүөхпүт, онтон эмиэ тохтобулга барыахпыт күндү доҕоттор. Оннотон дэ сразу арахсан халамарын. Бу бастакы күн аҥарын хаамай кыраһыбай, хаамай оттон дьэ үчүгэй быраҕылары, чаҕылхай кыйылары көрүөхпүт. Оннуттан Клим Грегор дьэ двойкатын эмиэ хайаан да көрүөхпүт. Клим Грегор дьэ бэккэ киисэ сылдьар икки кыйылаах. Онно дьэ манна дьэ тустуу ну таптааччылары сэргэхситэ үөрдэ көтүтэ сылдьар. Ол гынан баран дьэ киниэхэ полуфиналга ыарахан хадааччы турар былытын саамана бэтэтэ киниэхэ үһүс эргииргэ. Онно былытын саабын киниэхэ двойканы оҥотторор да оҥотторбот дуу диэн эмиэ биир интириэһинэй. Нөрөп Дмитрий атахтаан көрөр. Хапсыһыы бүтэрэ өссө да ыраах. Ыалы ыһытар буряттар, тувиннар, монголлар, казахтар хайдах кииристилэр диэн эбит ыйытар буоллахытына, монголлар бары туораатылар. Икки уол тустубута. Казахтартан икки уол тустубута эмиэ туораатылар. Онтон Онтон дьэ тувиннары этэр буоллахха Айдын Монгуш иккитэ кыайбыта уонна дьэ ити үһүс хапсыһыытыгар Евгений Алексеевка хоттордо. Онтон ити Сайын Белек диэн эмиэ биир күүстээх бөҕөс полуфиналга Никита Хабаровы таҕыста. Онтон буряттар этэр буоллахха Сангади Ульзатуев 85 килоҕа хүттээх эрэллээхтик кыайа сылдьар. Утарсааччыларын илиилээх атахтаах оҕорбокко сылдьар биирдии мүтэ иһинэн дьэ кыйтал сылдьар. Балаһыанньа оннук. Онтон дьэ сорох тувиннар, сорох бүрээттэр, монголлар, дьэ казахтар, алтайдар сарсын 75 кирэҕэ баалларын билэбит биһи. 30 секунда хаалла. Дмитрий Павлов. Үлэлии сатыыр. Били кыйтаран иһэр. Евгений Горностаев көмүскэниэхтээх. Стойкатан арыы аллара намыһатта. Атахха килиэттэрбэт курдук. Уонна дьэ. Көмүскэнии барда. Бэйэтэ утары атахтаан көрөр. На второй этаж просим пройти на обед. Спасибо. Сэрэтии диэн маннык түгэҥҥэ оһох олор олох сүүрүүнэн куоттаҕына кэннинэн эргийэн баран куоттаҕына биирдэ эһэрэни биэрэллэр. Онон дьатан Евгений Горностаев манна арыы тактический грамотно тустан бастакы урутаан баалылан дьэ кыайын итистэ уонна төрдүс эргииргэ бу бөлөххө үктэннэ. Уонна оттон билин бүтэһик хапсыһыы буолуоҕа доҕоттор. Гаврил Чаприн уонна Михаил Сидоров тахсыахтара. Бу хапсыһыы кэннэ тохтобул буолуоҕа күндү доҕоттор. Үс чааска дылы. Үс чааска күрэхтэһиини үөрүүлээх аллыы буолуоҕа. Бастакы түһүмэх түмүктүүр хапсыһыыта бу кэнниттэн үс чааска хойутааһына оһох үөрүүлээх арыллыытын саҕалыахпыт. Дорогие друзья, уважаемые Гаврил Чаприн, Михаил Сидоров. Это крайняя схватка первого этапа. После этой схватки ровно в 15:00 начнется торжественная церемония открытия. Просьба участников торжественной церемонии приготовиться, найти свои места. Гаврил Чаприн уонна Михаил Сидоров. 15 килоҕа бу бөлөхтөр үһүс эргийдилэр. Төбөтүн куста. Дьэр ол бобута кууһан баһа эргитэн эрэр. Эргитэн-эргитэн баран умса баттаан биһээччилэр. Ыарахан буолан дьаһа дьэр билин Сидоров. Муомахтана сылдьар, дьэ тыын былдьаһыыта буола турар. Уонна дьэ олоттон истэ. Гаврил Чаприн. Амга. Моҕола дьэ Гаврил Чаприн кыайда. Онтон үс чааска дылы тохтобул биллэриллэр. Билин күөх экрантан тэйэ баран хаалыман күндү доҕоттор тоҕо диэтэр билин оттон дьэ тоҕо диэтэр билин күрэхтэһибит Хаҥалас хапсаҕайын бастакы күнүн бастакы аҥарын саамай чаҕылхай түгэннэрин ахтан санаан аһахайын доҕоттор.